Oke, menyenang kita mau jalan, siap? Ayo! Kita HKBP Immanuel, yes, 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 kita kali ya, siap ya? HKBP Immanuel! Yes, yes, yes. Gerak jalan santai HKBP Immanuel dalam rangka ulang tahun 64 tahun. Kita mulai hari ini dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Kita jalan. Oke, jalan. Ini dibawa juga ini. Dadah, semangat Dinang, semangat teman. Kasih ya Tuhan Yesus, Tu bagasan rohani, Sai mai Yesus, Oke, menyenang kita mau jalan, siap? Ayo! Kita HKBP Immanuel, yes, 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 kita kali ya, siap ya? HKBP Immanuel! Yes, yes, yes. Gerak jalan santai HKBP Immanuel dalam rangka ulang tahun 64 tahun. Kita mulai hari ini dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Kita jalan. Oke, jalan. Ini dibawa juga ini. Dadah, semangat Dinang. Oke, menyenang kita mau jalan, siap? Ayo! Kita HKBP Immanuel, yes, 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 kita kali ya, siap ya? HKBP Immanuel! Yes, yes, yes. Gerak jalan santai HKBP Immanuel dalam rangka ulang tahun 64 tahun. Kita mulai hari ini dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Kita jalan. Oke, jalan. Ini dibawa juga ini. Dadah, semangat Dinang, semangat teman. kasih ya Tuhan Yesus, Tu bagasan rohani, Sai mai Yesus, bege panutuk nahi, Sai pasi ya Tuhan Yesus, jakon itu rohami, nungatiki parasi hari burona di tano, sai ringgas di jakon ho, mari suang Tuhan Yesus, sai di hagari son ho, sai pasi atu. Apa pendapat untuk hari ini, Mang?
nafas udah. Habis nafas. Iya. Itu rohami nungatiki parasian so. Oke, selamat pagi dan kembali lagi ke channel kita. Jalan-jalan, tapi ada rombongan juga yang paling penting program ini. Siapakah dia? Check it out. Halo. Oke, jadi ini sebagai apa nih dia acara hari ini? Kesehatan. Oh, tim kesehatan. BP ulang tahun. Jalan kesehatan coba lagi. Ada peralatan kalau ada sih Baik, selamat jalan. halo.
Shalom Mamanginang, kita akan memulai ibadah. Barisan prosesi akan dimulai, jemaat kami undang untuk berdiri. Jemaat kami persilakan untuk duduk kembali. Selamat hari Minggu Trinitatis Madihita saluhutna dongan sahuria. Tungbalga situtudo dengan basa ni Jahoba natajalo di ngoluta. Aisahat tutikyon diurupi dohita jala di pasu-pasu. Mauliate ma di Jahoba perningkan basa, debata sitopa nasana adong. Nadi Yesus Kristus anakna, si hokop jala si paluahita, nang ditondi parbadia, naipay baruhon ngolu dohon hapor siauta. Hupuji hami maho ali debata si tulusada. Sadarion tahamaletehon jala tapes tahodo pasu-pasu ni debata di Huriana. Ima na di tanggal 30 Mei 2020 bohoma ono 4 tahun parjongjong ni Huriata HKBP Immanuel di Ingananon. Mauliate tadok tu debata namar suru akka parhobas di Huriaon salileng ono 4 tahunon. Mauliate tu tadok tu debata nama masu-masu sudi ruasna salileng ono 4 tahunon. Mauliate tadok ala rade toddi ni debata padi mudimun Huriana salileng ono 4 tahunon. Ragam akan natabulus marhite akan masa di Huriaon alayasi dope rohana di Huriaon dang laos mago jala sego Huriaon ima hataridan ni asini rohani dewata na mangaramoti Huriaon. Marningot sude angka panupakmu di Huriamon. Oham, saya lampas pasu maroha na denggan di hagi asapar sawan dohot pakobasi di Huriamon. Atong di bagasan las niroha mahita marsoba tu ibana di bagasan sadarion.
ibaru maroha nang pikirata. Unang bemian hita diakka bako naburuki. Asamarlaba hita mames tahun ulang tahun di huriata sadarion. Huhut paradehon rohatta. Marhahohomon diado panda. Taidehom mabukwede nomor 500 onoplonom na badia doho. Marede mahita.
marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Huida Tuhani, hudul di atas hawangsa natibo, jala namar mulia, jala akarabuni paheana, manggohi bagas joro. Jongjong di atas suru-suruan serapim, jala masih jauam ada sida songonon. Nabadia, nabadia, nabadia do Jehovah Sebaot, gok hamuliaonna, lihat portibion. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Maratang yang mahita, ali dewata sito lusada, dewata ama, anak dohotod di porbadia. Nama dok mauliante mahami tuho, ala di topa, di palua, jala di parbadia iho hami, hinorhon ni asi, dohot holong ni roham nagodangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmarang, dohot pangujunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami uju tinggang, jala togu-togu hami dihasusudan di bohal nami, tuhara jaommu na di banua gijangi. Asa disi pujion nami ho, marhite-hite roha, dohot hata nai baru. Amin. Marede hita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu Trinitatis Sadarion ima patik parjolo dohot lapatanna. Audo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan ni odo ikon ubiar rohatta jala humolong, jala upos mida dewata, asa mida nasana adong. Ido sahatna,
atong rak mangidogogo mahita sian tuhatta dewata mangulahon patik nai. Ali Tuhan dewata, sai pargugui mahami, mangulahon naho partu patik ni. Amin. Maredde hita. Tatopoti mado sabta martangiang mahita. Ali Tuhan dewata amanami na di Banua Gijang. Hodo napatu pahon hasesan ni dosa di hami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham di hami akka namangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehon matu hami todim nabadiai. Asau nangganggu rohanami diasi ni roham. Alai asahot rohanami marhapor seaon. Laho manggotapon nasa dosa. Dohot roha portibion. Asa ho pasahatami diri nami tuho. Gabi pelean na mangulu. Jala nabadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapi gimana baga-baga ni dewata. Taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonot dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi hoau. Marhite-hite si anak kadosam. Jalanunga dilojai hoau. Marhite sian akka hajahatommu. Au tutu. Au sadiri manelesei. Akka pangalausim. Ala ni hadirioko. Jaladangbe. Hupaingot-ingot akka dosam. Hasangapo ma di dewatana di Gijang. Amin. Maredde hita.
Dewata, turpuk epistel di Minggu Trinitatis Sadarion, ima natar surat di Matius 10 sada ayat 25 sahatu ayat 27. Tajahama marsika sori. Uju ima didok Yesus hatana songonon. Hupuji ho amang. Tuhan namang gonggomi banua gijang dohot tanoon. Allah ditamod dikon ho hatai sian jolon yakkan apistar dohot nama roha. Gabe di papatar hoi tuaka siod dihonoton. Olo ama, ai ido di halamohon roham hiang. Saluhu nai nunga di pasahat damang tuau. Asadang adong natumadda anahi. Dukon ni amai. Amai pe. Dangadong natumaddai. Ia soholan anaki. Akup ni napidonan ni anaki. Mangihuton lomo ni rohana. Ido sahatna. Mertua doaka natu mangihon hatani dewata. Jala nau peopsa. Amin. Maredde hita. So
tahati dakon maha porsiaon tai, songon nah hina tidakon di dongata saha porsiaon di sadok pertibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahuba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahuba nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di Porbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata, natu mau naberenit, di panghuman ni silatus, nama tetarpajal doibana di hau pinar silang, natua tuban watoru dung ditanom, namulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, laho hundul tu siamun di dewata Jahuba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana, pai mumulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ala Kristen akka nabadia, dohot dehasesani dosa, dohot dehataina mandok. Naung mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Tapi kima tikting nama ragam di mingguta sadarion. Shalom dihita salutna. Tikting dihita di Minggu Trinitatis. Dohot pesta ulang tahun huriata napo 24 tahun. Sia KBP Immanuel Resort Immanuel Minggu 4 Juni 2020. Topu Minggu dihita debata sitolu sada panopa saluhut nasa na adong. Tikting nama ragam na parjulu parhalado HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton tuhita salutna. Selamat hari Minggu tu sude ruas ni huria namandohoti parmingguon sadarion. Jaladiaka tamu enami nasadarion dope majalo parmingguon nasa parjolo di garejata upasat hami hata parhorasan sian huriata jala selamat beribadah di pasu-pasu di Batama hita marhite parmingguota sadarion. Napaduahon hami parhalado gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot ulang tahun parsaripion tu saluhut ruas nomor ulang tahun di Minggu Parjolo bulan Juni 2020 toluon. Saya dilehon di Batama gajang ni umur hahi pason dohot akalas niroha. Hatani di bata tu nomor ulang tahun. Natar surat di Efesus 2 ayat na 10. Ai jadi-jadian na dohita akan natinopa di bagasan Kristus Yesus. Asa marulaon na denggan hita. Ai akaido di pature di batahian. Asa taparangehoni. Napatuluhon tikting nanaing marbagas. Tikting parjolo do tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu perbagason ma Ima Pangoli James Fernando Simanjuntak ST anak Niamata Amang Togi Simanjuntak Nahinan tubuh ni Inata Inang Delpi Saragi Sian Huta Asrama X Linut Blok C nomor 22 Huria HKBP Efrata Resort Efrata Medan Dohot Oroan Noventri Asimaniansi Siagian Boru ni Amata Amang Tahan Siagian Tubuh ni Inata Inang Riana Aventina Boru Sirait Sian Huta Jalan Sealas nomor 40 Sia Medan Ruas Wik Jericho Huria
HKBP Immanuel Resort Immanuel Medan. Sakap pemasu-masuan nasida ima di hari Sabtu tanggal 10 Juni 2020 tolu bertempat di HKBP Efrata Resort Efrata Medan. Papaton ulang tahun gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel. Sadarion Minggu tanggal 4 Juni 2020 tolu. Tapatupado sehali permingguan masuk pukul siawip. Jala di bagasan mingguta sadarion laos tapatupado ibadah perayaan ulang tahun HKBP Immanuel Resort Immanuel ono 24 tahun. Napalimahon poin parjolo sadarion papungupelian tujolo 2A 2B do hita haporluan ni kantor pusat dohot diakoni huria. Nomor paduahon tuari minggu tanggal 10 Juni 2020 tolu nanaing ro papungupelian tujolo 2A 2B do hita tuha porluan ni kantor pusat dohot namar boho. Paunopon pertanyaan wek tajahabima papituhon torop ni parhalado dohot ruas nama dohoti pertanyaan Minggu 31 Mei saat sada Juni 2020 tolu tajahabema pawaluhon torop ni permingguan sekolah minggu tanggal 28 Mei 2020 tolu tajahabema pasiahon torop ni ruas mandohoti permingguan tanggal 28 Mei 2020 tolu tajahabema 10 torop ni ruas mandohoti permingguan Pentakosta paduahon tajahabema pasapusadahon sumbangan di Jalo Huriato do sumbangan bunga altar sian sahalak naposoboru sian wek Nasaret ima anakta boruta Edwinda boru tapubolon songon na taidan waeng di altar garejata sadarion tuhatama namang alehon hai pason dohot pasu-pasu di nasida naung mangalehon sumbangan tuhuriata. 12 Varia Pesta Profesionalisme Penata Layanan tahun 2020 tolu. Poin parjolo rapat huria. Rapat rutin ni panitia pesta tahun profesionalisme penata layanan dilaksanakan setiap hari Minggu masuk pukul 10 siawip manang pukul 7 borngin bertempat di ruang konsistori gereja. Paduahon Bazar Week. Bazar pada hari Minggu dilaksanakan oleh Week Betania di teras gereja kita ima di Mingguta Sadarion. Untuk itu mari Bapak Ibu Saudara-saudari agar dapat mendukung kegiatan bazar dalam rangka keperluan kegiatan pesta gereja. Untuk mendaftar penerimaan hasil bazar dari masing-masing week dapat kita lihat pada lampiran warta minggu kita pada hari ini. Patuluhon, gerak jalan santai dan senam bersama dalam rangka menyambut perayaan ulang tahun gereja HKBP Immanuel Resort Immanuel yang ke-64 tahun pada hari Sabtu tanggal 3 Juni 2023 telah dilaksanakan gerak jalan santai dan senam bersama yang dimulai pada pukul 06 WIB. Poin keempat, take and list dari WEK. Pada lampiran warta kita dapat lihat daftar WEK yang sudah menyetor take and list yang telah diterima sampai dengan tanggal 2 Juni 2023. Poin 5, sumbangan nasi kotak. Pada lampiran warta kita dapat melihat daftar nama-nama yang telah memberikan sumbangan nasi kotak untuk keperluan ulang tahun gereja. Poin yang keenam, sosialisasi dari panitia. Setelah pembacaan warta jemaat ini di minggu pagi dan siang, panitia pesta akan menyampaikan atau mensosialisasikan terkait dengan kegiatan yang akan dilaksanakan. Dikting nomor 13, Dewan Koinonia. Jadwal Parguredeon Nipungan Seksi Poropuan di Patupa sehali sabulan dong sipul PHD Seksi Poropuan ni Huriata. Alai asatung harus sikop parguruani
Naboido di patupa latihan di ganup wik dohot di ganup pungan subseksi poropuan. Pop 10 paton Dewan Marturia Boima Tajahabe, 15 Dewan Diakonia Tajahabe, 16 jadwal Pakkobasion di hari Senin 1 hari Minggu Tajahabe, pas 10 pituon ruas naopname di rumah sakit dohot na pemulihan di Tonga Bagas, Ima Naparjolo amang doktorandus EP Sitorus Wek Jordan pemulihan di Jabu, Jimmy Panjaitan Wek Bethlehem pemulihan di Jabu, Fiona Sibuea sian Wek Betania opname di rumah sakit Bunda Tamrin, Napaopaton Elvin Pangaribuan sian Wek Nazaret opname di rumah sakit Adamalik, Palimahon TNH Borusilaban sian Wek Bethlehem opname di rumah sakit Royal Prima, Napaonopon Nyonya Nababan Boru Togatorop Manang Opusangap sian Wek Jericho pemulihan di Jabu. Nomor 10 walu pemakaian gedung sekolah minggu dan gereja Boy Tajahabema. Napa duahon 2 Romawi. Tikting parhepengon sentralisasi dohot non sentralisasi dohot transistoris. Boy mataida songon adong di lampiron parhepengon ni huriata di mingguta sadarion. Jala mauliate ma hupasat hami tu saluhut akaruas naung mangalehon pilihan bulanan manang tahun pilihan perpuluhan hamuliateon tu huria saya ditabai Tuhan ma nasa pasu-pasu Tuhamu salut na ruas nami ama nami dohot ina nami. Ima tikting namasa dihita di minggon saya tuhata ma namangaramuti hita salut na. Horas mahita shalom. Manami nanami naposo gulung remaja doh sekolah minggu bongot mahita tu nama kamulatehon perningotan pengaramation ni debata di perdalanan ni huriatta maret de mahita.
Dina jongjong huriaon tanggal 30 Mei 1950 sia, mamukka sian na mekmet, bagian sian wik ni HKBP Sudirman Medan. Gedung gereja pe darurat dope dimulanai. Alai di bagasan panupak ni Jehovah dohot sadani ruas nang parhalado. Nungagabe huria nagok HKBP Immanuelon na diguari na jolo HKBP Pasar Tulu di tanggal 7 Februari 1960. Habal gaun ni debata do tarida di huriai, molosian na mekmet mengerbang gabe balga huriai. Jala margogo mengadopi angka hamaula. Nunga di patupa MBO di huriaon na di tanggal 30 Juni 1960 sia, niuluhon ni opui eporus HKBP Padita Dr. TS Sihombing. Sada ulaun na arga do ulaun MBOI, ala marhite MBO di parsita huriado, asamian toktong di bagasan joroon, haporsiaon na sitong, biar mida Jehovah dohot holong ni roha. Tau inganan pertangyangan na pinarbadiaan mabagas joroon, lahu majou dohot mamuji guarni Tuhata Yesus Kristus, na mangulu jalan na mga rajay rap dohot amai, dohot to di porbadia, rodi saliling ni lelengna. Ido tutu di parsita rohanami ale Jehovah. Sailehon madihami roha makaburjuhoni saluhutna. Pembangunan bagas joro HKBP Immanuel nunga mangalausi proses nagajang. Pembangunan gereja darurat tu gereja semi permanen, sahat tu nagabe gereja permanen sangon na taida nuaing. Marhusur mamuse status huria pagaran gabe resort na di bulan Mei 1960 lalu, jala di Guari ma resoton resort Medan Barat. Masa doa kahalongangan nasian debata di pardalanan ni huriaon, sahat tu nagabe resort. Jala molo tapamana di almanak ni huriatta nomor urut 10 sadama, resort Medan Baraton di distrik 10 Medan Acehon. Jala tongon na di bulan November tahun 2020 sada, marhite SK pimpinan nomor 1772 garing sada Remawi titik 30 garing 30 Remawi garing 2020 sada. Mamukka tanggal 2 November 2020 sada, muba maguarni resort Medan Barat gabe resort Immanuel. Ragam aka panhusoron patuduhon dinamika panhuriaon nalam manopa huriai, gabe tang jala tugu di bagasan organisasi, tadumobi di bagasan haporsiaon. Pinuji maho Tuhan. Dung sidung pembangunan gereja permanen di patu pama pangopoyon ni gerejaon na di tanggal 12 Maret 1980 sia ni uluhon ni opui eporus Pendeta Dr. SAE na baban nang pangopoyonope sada ulaun na balgadui ala tahatid kodo na di batama masu-masu proses pembangunan di bagas joroon sian na mamukka sahat tunasikop di pasahat mabagas joroon bahin inganan ni habadiaw ni di bata jala ibana manapunasa. Asa saya di patu begehon mahata hasit-tongan ni debata di bagas joroon. Asa saya marmulia ma ulaun padidioni di langgatanon, parhitian lau bongok tu huriana. Saya di jalo debata ma edde akan adiedehon huriaon lau pasangapan guarna na badiai. Saya lamria ma rohani parhalado nang ruas tu bagason, dina tarbege suarani giring-giring na majou ro tu bagas joroon. Saya di pasu-pasu masudi akan mangaleho guguan doh na paulihon bagason. Saya diajari to di ima ruas ng parhalado, paulihon ng rohana sidabe, asa tau bahen inganan di debata. Saya di parmahani Tuhani mahitaon, rodi pinoparta ganup, marnini marnono, jala saya dilehot Tuhanima di huriaon, pangula akan aburju marmahani pangisini huriaon. Saya patulus may saluhuna ali Jehovah, tung asima rohan dihami huriana. Marudut mamuse akka pasu-pasu ni Jehovah di huriaon, ala di tahun 1977, tongon di tanggal 21 September, diresmihon matolu unit rumah dinas full timer, dohot gedung sekolah minggu, nani uluhon ni opui eporus HKBP Padita Dr. Poete Simanjuntak. Jalan martaba mamuse pembangunan gedung konsistori, kamar mandi dohot rehab altar gereja. Di luas Tuhata domuse tabah partapahan di gereja tahun, marhite program ni panitia pembangunan dari tahun 2010 lalu. Jala sahak ma pelunasan ni tanoi di tahun 2020 sada nasalpu. Dung masa hamaolo di huriaon sahak tu tahun 2020 sada. Nanget-nanget hehe mamuse huriaon. Di bulan November tahun 2020 sada nungamar pesta pembangunan huriaon. Di uluhon ni Sekretaris Jenderal HKBP Padita Dr. Victor Tinambunan. Jala denggando hasil ni pestai. Jala di tahun 2020 tolope disakapi huriatta domuse. Patupa pesta pembangunan di bulan Oktoberon. Uhud peletakan batu pertama gedung serbaguna HKBP Immanuel Resort Immanuelon. Tung halongangat dosa luhut akapabahenan ni Jehovah di huriaon.
Aladang hola pembangunan fisik, alai dohok donang pembangunan kerohanian, mardalan di huriaun. Ali Jehovah mamumpak maho, Ali Jehovah sayhoma mampahen menjadi akan adegan di hurian. Mari dehita. Mari dehita.
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramuti ate-ate doho pikiranmu nabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madi hita salhutna. Tongon di Minggu Trinitatis, jala pesta ulang tahun ni huriata pa ono pluo patton, marsaringar hatani debata di hita, ima natar surat di sada Musa biddu sada, mamukka sian ayat sada, sahat tu ayat 2, jala diuduti Muse di ayat 26, sahat tu ayat 28. Hujaha mahatani debata di hita salhutna manginang, takasma tapai hut-ihut. Dimula ni mulana ditoppa debata langit doho tanoon. Dungi tarulang matanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangariap-riap matodini debata di atas ni aka aik. Dungi makuling musema debata. Tolema ita toppa ma jolma tumiru rupatta tudos tu pangalahota. Asa dirajai dekke akana di laut, dohot pidong akana martonga-tonga langit, dohot akadorbia, rodi sadok tanoon, nang sude gulok-gulok, akana majirir di atas tanoon. Jadi di toppa di batama jolmai tumiru rupana ditiruaton debata jala laho manoppa ibana, bawa dohot boru-boru nasida di toppa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida ninna debatama tu nasida. Marpino pari mahamu, asa sopar hamu, jala gohi hamu masadok tanoon, jala patuduk hamu, jala rajai hamu, dekke akana di laut, doho pidong akana martonga-tonga langit, rodi sudi binatang, akana majirir di atas tanoon. Ido sahatna. Kita saluhna manami remaja napo sebulung nang dana sekolah minggu, khususnya adik-adik sekolah minggu. Coba sama-sama disebutkan di mulana di toppa de batama langit doho tanaon. 1, 2 ya. Kalau bahasa Indonesianya? Iya. Jadi siapa yang menciptakan langit dan bumi? Allah. Nanti kalau kalian belajar ilmu pengetahuan dibilang bahwa dunia ini tercipta karena adanya evolusi, adanya berbenturan antara planet yang satu dengan planet yang lain, itu bisa diterima sebagai kajian ilmu pengetahuan. Tetapi dalam iman kita, dalam kepercayaan kita Kristen, langit, bumi, manusia dan segala yang ada di dalam bumi ini, makhluk-makhluk lainnya semua diciptakan oleh siapa? Tuhan. Apakah Tuhan hebat dengan semua karyanya? Hebat ya? Apakah Tuhan layak dipuji dengan semua yang Ia lakukan atas hidup kita? Layak. Hari ini kita merayakan ulang tahun gereja kita yang keberapa? 64 tahun. Tepatnya gereja kita berdiri tanggal berapa sih? Tanggalnya dulu. Tanggal berapa? Ayo, ada yang tadi mengikuti acaranya enggak dari awal? Tanggal berapa? 30 Mei tahun 1950. Siapa yang udah lahir di situ? Belum ada ya, Amang Pendeta juga belum lahir di situ. Berarti gereja kita sudah 64 tahun ya. Sudah begitu tua ya, sudah begitu lama. Itu artinya jemaatnya pasti cakep-cakep semua ini ya kan? Jemaatnya baik-baik semua ya kan? Jemaatnya semua dermawan ya kan? Kalau enggak dermawan mana mungkin berdiri gereja sehebat ini ya kan? Kalau enggak dermawan mana mungkin anak-anak sekolah minggu mau bergereja di sini? Di situ jemaatnya pelit-pelit. Kan enggak mungkin kan? Karena itu adik-adik sekolah minggu, kita puji Tuhan hari ini gereja kita berumur 60 berapa? Kira-kira gereja kita ini mau sampai berapa tahun sih?
Berapa? Kalian minta berapa tahun? Selama-lamanya ya. Kita lihat sama-sama dan kita berdoa sama-sama, kita usahakan bersama-sama gereja ini tetap berdiri selama-lamanya sampai Kristus datang kedua kalinya. Tapi gimana manginang? Sita-sitanya kasih kola minggui neng jongjong ninna gerejaon selama-lamanya. Unak kolak kita menikmati dohok manang nasida, dohok pinopar nasida menikmati gerejaon haduan. Jala tangyang tadui dohot nang akka pakobasiota panupahyota asabui totong jongjong hurion marpanidangi marparsauran dohok makobasi ulau ni Tuhani. Amanamina nami dongan sahaporsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dinaung marumur huriat ta ono 24 tahun. Agak haduk duduk konon pak ono 24 tahun nih kan. Gabe herarong si taonon pak ono 24 ton. Dinaung marumur huriat ta pak ono 24 ton. Sasitonga tanggal 30 Mei nasal pudo. Alai ala hari Minggu na jumonok tu tanggal 30 Mei masa darion opak Juni sonari mata halason. Sukun-sukun na manginang ise dona tapes tahun sadarion. Gedung gereja do manang ruas dohot perhaladong na do manang debatana mangula jalama masu-masu hurianau. Tulus sama tapes tahun na manginang. Alai ubbal gemalas nirohatta makamoletehon di huasoni di batana mangula mangaramoti huriana ise du huriana ni pasu-pasuna dohot nani ramutanna ima ruas dohot parhalado na parjoloi laho pajang jokkon gerejaon dohot na manguduti akka ulaun nasida sahat tu bagasatikyon ruas dohot akka parhalado nasai totong dope satia jala totong di parar Tuhani ngulutta laho pamajuhon huriaon. HKBP Immanuel bui bertahan saat tu nama rumur ono 24 tahun. Ala huriaon jala sudi huria HKBP di sadok portibion ojahan nahatani di batado. Haporsiaun di debata situlusa daido. Nah di parukilhon jala di parsirangguton sudi akka ruas dohot parhalado. Ido alana HKBP Immanuel mampu doi mangadopi akka hamaolon na masa di dirina. Jala HKBP Immanuel mampu doi pai baruhon pakkobasion na dohot parsauranna. Hobartu panugunugun ni tod di porbadia. Idu alana pasah anak itu dana sekolah minggu sampai umur papigahom manon huriau totong jongjong. Ya nak kotai madok sahat tu haroni Kristus padua halihon. Unang holan olak ni ono 24 tahunon. Manang unang holan sampai ulang tahun pasaratus son. Manang unang holan sahat tu ulang tahun pa 200 son. Alai saliling adong hanguluan di Medanon. Satu naro Kristus padua halihon. Macarikot doa manginang tapa husor-husor nanidok ni si Gamaliel sahala si botopatik na manibangi ulaun ni aka apostel terlumubi apostel Petrus hati hai dohot halak Kristen na parjului. Ay marsakap doa kana toropi lau pasohotton ulaun niya kaposteli. Alai didok si Gamaliel ma tuaka nanaing pasohottoni. Buit aja hanon di ulaun apostel 5 ayat 30 sahat ayat 30 sia. Songonon maridok si Gamaliel. Ai molo sia jol matahi dohot ulaunon nalaho si gamai. Alai molo sia debata dang taragohon hamu nasida. So tunggabe terdapat hamu maon akka sialo debata. Anggo sakap ni natorobi naing bubar honon nama.
Ulaw ni akka aposteli, jala akka halak Kristen penang di luas be, laho patupahon akka parpunguan na hatihay. Alay Roma si Gamaliel maddok, ay luje hita. Ay nung ngahiatong jongjong akka punguan. Ala na sosiad di bata akka punguan ni sursar sadiri do. Lausok pehudok matuhamu ninna si Gamaliel. Molo siya jolma do tahi do ulaw ni halak Kristeni, molo siya jolma do tahi do ulaw ni Apostel Petrusi, siga doi hatop, sursar doi hatop, mago doi hatop. Alay molo siya di bata doi, dang taragohok kamui. Lasong nima manginang nang huriat taha kabibi Immanuelon. Songo pangiduan niya nakota nak ni sekolah minggu, naing saliling-liling na sa tunaro Kristus padua halio jongjong huriaon. Alay boy jongjong huriaon saliling-liling na molo totongdo huriaon. Mangiyahi akasakap dohok lomo ni rohani di bata. Ay molo lomo ni rohani di bata do tulus di huriaon. Dang adong na boy manursari dohok manigay huriaon. Alay sebalik na molo sakap-sakap ni jolma do di huriaon. Molo akka sakap-sakap ni akka piga-piga halak do di huriaon. Basi gudui hatop dui sursar. Alanido amanginang marlaku do nang hata ni si Gamaliel linang di tonga-tonga ni huriat ta sahat tutikyon. Molo sakap dohok tahini jolma do na di iahi huriaon na joluani amanginang. Totu dang margugu huriaw sahat tu 64 tahun. Jala molo sakap dohok lomo ni rohani jolma do si ehan ni huriaon mamuka 64 tahun sahat tu joluanon ipe dang leling merdalan huriaon hatop doi siga. Alay molo sakap dohok lomo ni rohani di bata. Alanga sakap dohok lomo ni rohani di bata. Na diperjuakon akka huria na parjolui ruas dohok parhala do na parjolui sahat tu tikyon. Lasong nimat tikyon dohok tu akka tikina neng roh. Diperjuakon huria umma sakap dohok lomo ni rohani di bata. Taha porsiai do anggo huriaon jongjong mai rodi saliling ni liling na. Ra adong do dia ketikina salpui be adong do mencoba-coba mabay sakap-sakap na dohok lomo-lomo na di huriaon. Ra di Tokyop pe adong do nang mencoba-coba mabay sakap-sakap na dohok lomo-lomo di huriaon. Alay di taluhot Tuhani masudi akka sakap-sakap dohok lomo-lomo ni hajol mauni akan nasangap akan nabonga akan berpengaruhi unang manian gabelang lomo na sakap-sakap na alay sakap di batama na sau di tonga-tonga ni huriaon. Asa buih hita jongjong di tonga-tonga ni huriaon sahat tu haroroni Kristus padua halihon. Amanami nanami dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus alanunga di jalo huriat ta asini rohani di bata 64 tahun. Proses dinamika yang sudah begitu panjang. Dari sana julung adong dinamika yang manginang. Nang sahat tu tikyon adong go dinamika ragam ni akka pelayanan, akka parsauran. Dohot akka ulaun pembangunan kegiatan pelayanan na tapatupa di tonga-tonga ni huria. Sada do naneng dohonot ta manginang. Ang giat ma songot akka ruas ni huria do parhala do na parjului nama kamonakon sudi akka sakap do lomo ni rohani di bata songoni manang hita di tikyon tu tikina na ingro makamonakon akka sakap do lomo ni rohani di bata di tonga-tonga ni ulauta asa saut masongon nanidok ni visi ni HKBP gabe pasu-pasu tu sadok portibion jalan waing mamomen na dihita amanginang ahama sakap dohok lomo ni rohani di bata tutu situtu mahita ay tulu dupat jowo di huria koinonia marturia diakonia atong diulang tahu pano plopat tonon tutu situtu mahita berkomitmen na parjolo marsaur mahita tutu di bagas dami nasihat Tuhani di bagas joroon bukan yang lain dang parsauran nagabe patupahon akka persaingan tang parsauran nagabe laho penonjolan akka kepentingan kelompok alay parsauran na tutu di bagasan dami nasihat Tuhani ido pajawon nasahat tuhuriaw alay ni dang adong perbedaan namora doh na fokus dang adong perbedaan ni antara pejabat doh rakyat biasa dang adong perbedaan ni antara
ekonomi kuat dengan ekonomi yang biasa-biasa. Sada do parsaurat tasudia manginang di tonga-tonga ni hurion. Kita bersyukur gereja kita punya orang-orang hebat. Kita bersyukur gereja kita punya orang-orang dermawan. Kita bersyukur gereja kita punya orang-orang yang diberkati Tuhan dengan berkat materi yang berlebih. Melalui tangan-tangan mereka amanginang. Tarurupa duhuriatta paher bakon harajau ni debata. Alani ido nang pe adong akka ruas ni huria napas-pasan penghasilannya tidak pernah mampu dia memberi lebih untuk sumbangan di gereja, tak konai cakan nasida dan dang gabe dang mardalan huri alania karena ada juga jemaat dan parhalado yang dermawan. Jadi molubui terjadi subsidi silang amanginang ido sasitong ngaparsauran na dinggan. Napas-pasan penghasilan na di huriaon dang dikucilkan dang gabe sodiat turehon alai rapdoi dohot diaka berpartisipasi di tonga-tonga ni huria. Songonima parsauran na tugu dihita. Na paduahon tutu mahita amanginang marpanidangi di tonga-tonga ni huriata. Bermarturia menyatakan kesaksian iman kita kepada Tuhan. Dina maredde hita, dina martangiak kita, dina mardalak kita, dina mangulak kaulota. Haruslah itu sungguh-sungguh untuk menyaksikan kebesaran Tuhan. Boido hita maredde, boido hita bersaksi, hut hita memperhatiatehon akka penampilatta. Itu untuk menguatkan kesaksian kita. Tetapi bukan penampilan yang mau kita tunjukkan dalam kesaksian itu amangina. Ketika kita bersaksi menyaksikan kebesaran Tuhan, kita juga bisa menguatkan kesaksian kita dengan memperbaiki penampilan kita. Alai anggona neng tasaksihon ima kuaso ni di bata dohot holong ni di bata. Tutus itu tuh mahita marpanidangi di tonga-tonga ni huriau. Jalan apa toluhon tutus itu tuh mahita patupahon pakkobasion ulaun asini roha nang songoni nang hataridaan ni holong namak kehei rohani hajol maun. Ay molo mardiakonia hita amangina dang nagabi torus-torus akka nata diakonia i gabi tergantung torus tuhuria daw. Alay molo adar mardala pe ulaun diakonia marhiti ulaun diakonia i hehema nang rohani akka nagali asa dang situ pahat torus nasida. Alay suatu saat ikoboy nasida manupahi. Ini yang mau kita perjuangkan marhiti ulaun diakonia. Alanido manginang dongan saha porsiaon saut matutu di ulang tahun ni huriata pa ono pulau patonon gabi pasu-pasu mah huriaon tuhita saluhutna dohot tuakah nahumaliak kita jala marhitei boima hita marlas ni roha jala nangaka na humaliang gerejope marlas ni roha las roha nasida majakon parjongjong ni huriaon. Dapat dua hona manginang dongan saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus di turpuk tasadarion di patuduk hoddo tuhita isi do di bata situlu sadai ibana do di bata panoppa taingot amanginang ibana do na manoppa dang natinoppa ibana dia yang menciptakan dia bukan ciptaan ibana do na manoppa di bagasan huasona tabereng naking di sada musa sada ayat sada dohot ayat 2 dimulani mulana di toppa debata langit dohot tanaon alai dong di toppa langit dohot tanaon tarulang dope tanoi jala gabe halongonan jala holom di atas nilung waso ni debata menciptakan mabahen langit dohot tanon na tarulangi tertata sedemikian rupa jala gabe uli sahat tu bagasa tikyon boy tahilala tanikmati amanginang. Ima huaso ni di bata natuk menata parnguluan na chaos. Huaso ni di bata natuk menata parnguluan na kacau, na gulap, na holom. Jala ditata gabe rapi, gabe dinggan, gabe tiur, gabe uli, gabe maraturan. Disima hita marpos niroha tu ibana jala makaporsia ibana. Ikon hodo Tuhan mengatur ngolukku. Ikon hodo Tuhan mengatur huriaon. Ikon hodo Tuhan mengatur keluargaku. Ikon hodo Tuhan mengatur masa depannya kaya nakokku pinoparhu.
Ikon hodo Tuhan mengatur sudi akka namasa di Portibion. Ai murah-murado zulma patubuhon akka sahid di tonga-tonga ni akka nguluna. Apalagi akka penguasa-penguasa na murah-murahan na sida na yang menyalahgunakan wewenang dohot kuasa na sahat tu na sida. Ay garu si Adam dohot si Hawa na parjului di pasahat tu na sida pasu-pasu asa mangarajai alai petor disalagunahon na sida do wewenangi disalagunahon na sida do pasu-pasui jala ujungna keos mamuse sudi alai debata dang berhenti mulunga keos di pasobu geriada dang dia turehon beda ala holong rohana di jolmai doho di portibi na tinopanai disuruh ma Yesus Kristus muse laho pai baruhon jolmai naung sanga diangkat ni ibana gabedonganna mandataris laho mangarajai portibion asa unang be marhiti huaso na marlomo-lomo di bahen jolmai mangarajai na adong di portibion alai penata layanan mengelola sedemikian rupa asa sudi marlas niroha jolmai marlas niroha akan tinopana asing ipe bui marlas niroha nang akasua-suana pe dot akalingkungan hidup sudi marlas niroha bukan sebaliknya malah diperkosa malah dibabat malah dieksploitasi sesuka hati. Najulu manginang penafsiran Alkitab yang dipahami oleh gereja-gereja dulu dipakai mahata mangarajayon ujungnya muncul akka orang-orang Kristen yang bertindak semena-mena lomo-lomo nama mababati akka hutan lomo-lomo nama menursuri akka duluk-duluk lomo-lomo nama mengkorek akka galian-galian untuk pertambangan dok lanakan asing alai sonare penafsiran nih halak Kristen sudah semakin disempurnakan bahwa konsep mangarajai di Sada Musa Sada ayat 26 sahat to ayat 20 alui bukan dalam rangka menguasai secara membabi buta tetapi untuk menata layani sehingga semuanya berjalan dengan baik. Alanido manginang dongan sahapor siaun debatana ita sobbai debatana maraturan do. Debatana ita sobbai debata na tutusi tutu pahotton sudi akka ojahan ni portibion di bagasan akka ketetapanna di bagasan akka hatana dohot sakapna. Molo pe adong akka na sega keteraturani molo tung adong pe akka na rudut noaing akka keteraturani jolmai do na gagal meneruskan keteraturan na pinatupani debata. Imataha porsia yang menginang. Jadi molo dang teratur hita noaing mau hita diatur persoalan na isi do debata na ita sobba. Apakah debata yang suka dengan keteraturan atau mungkin bukan itu Tuhan kita. Molo gebe maul jupang keteraturan di bagasan ngulutta, sistem yang rapi, sistem yang sudah terbangun, persoalannya itu diambil dari mana amangina? Ala debatana ita sobbai, debatana maraturan. Diatur hon ibana do sedemikian rupa, sudi akka ojahan ninguluon. Sagaru antara siang dohot borongin pe adong go keteraturan. Sedangkan ise na mangulu di udara makhluk-makhluki adong. Ise na mangulu di akka aek adong. Ise na mangulu di sisi ni tanoon semua sudah diaturkan amangina. Nunga di bagasan rancangan ni debata nama cai uli sudi akka hanguluatta na di portibion. Alanido hitape totong ma mian di bagasan akka hatotuan naung nitotopon ni Tuhani asa totong adong keteraturani di hita ibana do manoppa langit ibana do manoppa tano do ibana do manoppa hita jolma ala ibana do manoppa hita nang hita pe manginang eko mempertanggungjawabkan sudi ngulutta mempertanggungjawabkan sudi akka pengelolaan ni akka na adong dihita tu ibana muse. Kita akan mempertanggungjawabkan semua apa yang sudah kita terima dari Tuhan di bagasan akka na taula.
Amanginang donga saha porsiaon di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Na parpudima diturupukon didok ditoppa jolmai tumiru turupani debata. Dia do na didok narupani debata pardoppa hattodo amanginang anggosa sitongna lubisiana pardoppa hatta alai akka karakter, akka sakap, akka kehendak holong do sudi hadiriun ni debata na makokop makaholongi doh pai baru ho kita ima akka rupa ni debata na bui taida sedia hita amanginang bui makaholong ya nakotai sian karakter ni debata na nilehonna tu hita sedia hita amanginang bui membenci yang jahat dan mencintai yang baik sian karakter ni debata rupa ni debata hobar tu panopaun na pinasaha nai tu hita sia dia hita amanginang boy makkahalomohon akka ulaun na dinggan ulaun na uli di tonga-tonga ni ngulutta marhite karakter ni debata na dipasaha tu hita di bagasan panopauni alanido amanginang hita saluhuna na tinopani debata tumiru turupani debata. Nagabi suku-suku namani juri buhini Tuhan Yesus ya dia mesti marsiajar ya teh mangina. Hape rupani debata do. Nagabi sukun-sukun na mabakar manutung na mangalili halak Kristeni sedia do mesti roi pangalahui. Hape rupani debata do. Di toppa debata dimulani di bagasan rohani jolmai. Alani ido rupani debata na adong na dihitau na manginang. Tung macai ikon totong terida haulionna di bagasan paranguluota. Unang gabi rupani debata na adong dihitai gabi sega, gabi samar, gari ada gabi beralih fungsi, gabi rupani sibolis. Unang gabi rupani debata, karakter ni debata, na disuaton debata di bagasan dirita di bagasan panopauni yang seharusnya kita adalah kawan sekerja Allah, mandataris Allah, tapi gabi balik sa parohon akka lea hita diguarni debata. Unang sebalikna amanginang aturanna rupani debata na mian dihitai ima rupa napatuduhon holong napatuduhon akka ragam ni akka ulaun asini roha gabi sebalikna akka kebencian, akka kejahatan namian di bagasan rohatta. Amanginang Tuhan tidak pernah menyerah atas hidup kita. Mungkin dunia ini atau segala sesuatu yang kita hadapi dalam hidup kita berusaha mengkaburkan pandangan kita, mengkaburkan iman kita tentang ada rupa Allah di dalam hidup kita masing-masing. Mungkin adong siak kita magabi halak na jahat na mau ala gudang akan nama jahat yao adong songoni na mamikiri ngolu na amanginang alai di bagasa tikyon di paulak mahita musi amanginang rupa ni di batado di lehon di hita jala marhiti rupa ni di bata na sahat tu hita di panopau ni jala sahat tu bagasan tikyon ai di Efesus opati di dok nunga di pai baru Kristus hita dang be parjol maun na buruki nuaing na dihitaon alai nunga di pai baru hita alani do manginang dongan saha porsiaon rupani di batado na adong di bagasan hita ganub asa di bagasan rupani di bata di lehon di hita manginang hasonangan di bagasan Tuhani. Tabereng majubi amanginang buhita di layaron. Huhuk mahita maredde 210 tulu. Ayat sada dohot ayat tulu. Tabereng bebu hita sada-sada amanginang di layar di sorot tim multimedia. Tadokma rupani de batado habe nahwidei. Asa dangbe mabahin hailaw kita di tonga-tonga ni ngulutta tabereng huhutay dehon
Jalaga besada bukti man nonon di ulang tahun pa ono pelopat tonon. Sudi akka ruas dohot parhaladu sian dak danak remaja naposo ama ina lansia akka bohini de batama natari daw na manginang lahop patupahon pakkobosyon na duminggan di tonga-tongani huriana mared dehita. Tunjukkan wajahnya adik-adik, nampak? Sonang rohaku di bain Yesus ki porsupet utang ayat 4. Semua nampak wajahnya ya. Na digijang nga di berek kamu nakke nga manginang pardo pahamuna. Tari da do mangisi? Hona sorok do? Na digijang do manginang. Na digijang dapok do pardo pahatan nakke nga manginang? Dang do pe? Tay deu sel na sorok yang di atas di sonang do. Jadi unang idok na gijangin nan holan na itorui di soro enan holan na itorui ma na
gabi rupa ni di bata mabahinak kana ringgad di hurian unangin na sida ati amanginang. Na di budi tarida do amanginang, ibarat kamu do pardo pahamu nakki daungin na. Ayo, gimana caranya ini? Yang dari di belakang bisa enggak? Bisa enggak disorot ke belakang? Bisa? Yang dari sini ke sini, yang dari tengah ke belakang sana, yang dari sini ke belakang itu. Khusus yang di belakang ya. Kita mainkan semua. Sonang do. Sonang do. Sonang do, sonang do, sonang do, di pasona tok tok jamita sadario mamanginang maparguguyok kita. Gabi anak dohok buru ni di bata. Nama bahen na dinggan di tonga-tonga ni ngulutta. Molo tarsor hita di ujuni si bulisi neng mabahen na hurang dinggan. Taingok ma, buhi ni di bata do hita. Rupa ni di bata do hita. Jala hita odo di bereng portibion. Taringok tusongod dia do buhi do rupa ni di bata. Molo akan dinggan na uli do tapatupa. Idaun ni portibion ma, uli do habe buhi ni Tuhani. Jala dohok manasida marsobba tutuhani. Alani do manginang ruas ni huria dohot parhalado saluhu nahita na marpungu di bagasa sadarion. Margugu mahita alahita do buhi dohok rupa ni Tuhani. Natarida di ida portibion. Molo margugu hita mabahin na dinggan nauli di tonga-tonga ni portibion. Pasangapon ni portibion ma goar ni Tuhani. Jala dohok ma saluhut portibion marsobba tu ibana. Amin martangi yang mahita. Puji hami ho Tuhan di bata disudi asini roham nama dongani ngulu nami mauliati ma di parminggo nami sadarion lau sekaligus di parningotan ulang tahun di huriam Pak ono pulau paton boi hupatu pahami Tuhan parsobon nami di bagas joromon huingot hami sudi aka panupakmu di tonga-tonga ni huriamon. Mauliati ma Tuhan jongjong huriam ono pelopak tahun di tiroyho di padimu dimuko jala totong dope adong akan namar habiaran midaho di tonga-tonga ni huriamon ima akaruas mudohot parhaladom na totong mangalehon roha dohot mangalehon tiki di tonga-tonga ni parsauran di tonga-tonga ni panidangion dohot di tonga-tonga ni akap pakobasion diakoni. Mauliati ma Tuhan tadani asini rohamdui mian dihami atong sai pasu-pasu ma huriamon pasu-pasu sudi ruas na parhaladum pasu-pasu ali Tuhan akapakobasion di tonga-tonga ni huriamon asa hataridaan ni habal gaum sudi akka ulaun nami i na hinatidakon ni huriam tujuh luanon hirim dorohanami Tuhan dadaholan olak ni paono pulau paton bui marulang tahun hurion bui patuduhon akka parsauran panidangion dohot akka ulaon aras asini roha alainaing masahat tu ulang tahun 100-200 gariada sahat tu haroroni Kristus padua halihon alani dolomoni rohamma Tuhan na saut totong di hurion jala totong ma asini rohami marmudu-mudu hami ali Tuhan Jehovah mauliati ma disudi panitia disudi parhalado, disudi nang ruas ni huriam, nabui marsadani roha patuluson ulauno sadarion. Sai lam tarida mahasadaun nami tujuh luanon, mangulahon lomoni roham di tonga-tonga ni huriaon. Ali Tuhan Jehovah ditikyon, hutangnya ko kami Tuhan, nang sudi ruas ni huriam, parhaladom, na marlas ni roha, di ulang tahun kelahiran,
doho di ulang tahun parsarepeon. Adong 33 halak namar ulang tahun kelahiran, jala adong pitu keluarga namar ulang tahun parsarepeon. Ali Jehovah, sai pasu-pasu masudi ruas ni huriam namar ulang tahun di mingguon, tabatabay malas ni roha, hahipason gajang ni umur. Jala pasu-pasu ma ngulu niya karuas mo dohot parhaladum, di bagasan haporosyaon na tugu maradupokko. Songoni maruas ni huriam na naing marhasohotan alay Tuhan, nunga martupol na tuari. Imayanak kun ni huriam James Fernando Simanjuntak, dohot no Ventri Asimaniansi Burusiagian. Patulus masakap perdongat sarepion nasida, pasu-pasu manasida gabi rumah tangga na marhabiaran midahok. Ali Tuhan songonima dihamalatihan rohanami do saluhun na akka pilihan na pinasaha ni ruas mudot parhaladong songoni nang akka sumbangan na pinasaha ni yanakomu sahala na po sobulong di tonga-tonga ni Huriam sian wik Nazaret ima si Edwin na tampubolon say pasu-pasu maburumi say pasu-pasu masudi ruas mud dohot parhaladong nang pasahaton akka pilihan na buat kami jalahu pasahat kami Tuhan tadda ni hamalation nami do itu adupanmu sailas maroham jala manupak mahot tujulonon di akka perdalanan ni ngulu nami. Ali Tuhan kegiatan akka program di tonga-tonga ni Kuriamon setotong mapasu-pasu jala urupi hami asaboy mardalan dengan tuaka tiki nanengro bahen sangap di guarmu. Secara khusus ali Tuhan akka ruas ni Kuriam na marsahit tanya ko kami do di bagasa tikyon ima amanami Dr. Andus Epesito Rusian Wik Jordan pemulihan waeng tongani bagasna amang Jimmy Panjaitan pemulihan waeng di bagasna Sian Wik Bethlehem Fiona Sibuya Sian Wik Betania na dirawat di rumah sakit Bunda Tamrin Elvin Pangaribuan Sian Wik Nasaret na dirawat di rumah sakit Adam Malik Inang Boru Silaban na Sian Wik Bethlehem marsahik di rumah sakit Royal Prima dohot inang nyonya na baban boru toga torop opong sangap sian wik Jericho na pemulihan di tongani bagasna sadok sudi ruasmu dohot parhalado malay Tuhan na di bagasan hagaleon ni pamatang say tupahi jala lehom mahamamalum di sudi ruas di huriam dohot parhaladomi porsia dohami Tuhan hodo di bata na tuk mangalehon haguguon dohot hamamalum di sudi karuasmu na marsahit ali Tuhan Jehovah di bata amanami lasongonima Tuhan husobaho kami nang akka ulaw nami sa minggu 7 luanon say pasu-pasu mahami Tuhan mangulahon akka ulaw nami iramoti daging dohot toti nami majadi mabahenom munaniula nami jala padaw kami sian parsahiton dohot sian akka ragam ni akka parmaraan mauliate ma di pasaha rohanami tuadupannu ali Jehovah di batama nami uduk ni akka ulaw nami pe di perayaan ulang tahun ni Huriam anon dung sipul parminggonon ipe tupat jala pasu-pasu masaluhu na mardalam may bain hasangapon di kuarmu gabelas ni roha di hamina sahuria pinuji pinasangap mahu ali Jehovah di bata mauliate madiho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin tapasaha mapiliatta tujulu huhu mahita maredde.
Jongjong mahita salurna.
Tatangyakom mapeliata martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo harorwan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat hami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uab na husus di julom, pasu-pasu may jala ramoti, asahu parhasiak kami pilihanon, pati bulhon harajaumu di tonga-tonga di huriam doho di portipion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana di buehomi, tondiro di pamataku, osanu godoki, rodi salu artaku, upasahan itu Ali di bata nami, di bata ama anak doho to di parbadia. Nabadia, nabadia, nabadia doho. Jalagok hamuliaunmu liat portibion. Pinuji jala pinasangak mahoro di saliling nililing na. Alani asin ni roham, naung sahat tuhami. Doho tu sudi huriam. Namarlas ni roha dohami nuaing ala naung di papatar jala di patadahok kodo tuhami hadirionmu. Holong ni roham, asin ni roham. Labas ni roham, hasesaan ni dosa. Hanguluan sugut, arta silehon-lehonmu sugut, rodi uhum sidabuanmu sugut. Naso habilanga do sudinay, ay nasodung niatusan ni jolma, di patorak kodo tuhami. Nasodung di ida jolma, di patarida hokkodo tuhami. Nasodung hinasiholan ni portibion, di buak kodo dihami. Naso tarlihon portibion, di lehok kodo tuhami. Alani ihu pasahat hami matuho daging nami, todinami, rohanami, rodi saluhut na dihami. Asa patawomu hami tuhara jaumu na di banua gijang. Hodo manop pahami, ubahet tubuh hami tuhasianganon. Saya topama jalapay baru mahami, asa tubuh hami padua halihon. Jalagabe partohap di hasiangan na rosugut di labung mi. Na uduk jala serep do rohanami ro tuho mangalihon rohanami. Say bahen may ingananmu. Say homa mangula jala margogo di bagasan hami. Say paujung ulaw naung pinuk kami di hami. Naung sinahapmu goarmu tuhami. Naung tardidi hami tu bagasan goarmu nabadiai. Asa hami diho jala ho di hami. Sailam tanggali rohana buruk siak kami. Jala solukon rohanai baru tuhami. Asa badia paranginami. Pabua naung mauliate rohanami tuho. Say pargugui mahami. Asa ho parangiho kami sude nanidokmu tuhami. Pabua naung tutuhami aka anakmu. Jala panian di hanguluan sogot. Say payan barita nauli di hami, asa adong pargogo nami, saliling hubulus hami hasianganon. Say patugu haporsion nami marhiti to di porbadia, sahat ro di hamatian, asa sahat hami tuho amanami, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami songot panisa nami, di dosa nirungan na mardosa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho.
Di sodako Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama bohina tuho jala di pasar hom madamena tutodim. Amin. Amin. Horas madhita manginang satokin maparhalado manipan peliata langsung nama hita menguruti itu acara ulang tahun Huria. Upasatay matiki itu panitia. Shalom Amanginang. Shalom. Selamat ulang tahun HKBP Immanuel ke-64. Tuhan berkati. Baik Amanginang, asa lanjut ton acara ta sementara untuk acara khusus ulang tahun. Jadi adong beberapa acara si pada Oke, Amanginang kita mau jalan, siap? Ayo! Kita HKBP Immanuel, yes, kita kali ya, siap ya? HKBP Immanuel! Yes. Gerak jalan santai HKBP Immanuel dalam rangka ulang tahun 64 tahun. Kita mulai hari ini dalam nama Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Kita jalan. Oke. Ini dibawa juga ini. Dadah, semangat Dinang, semangat teman. Kasih ya Tuhan Yesus, tu bagasan rohani, sai ma Yesus, bege panutuk nahi, sai pasi ya Tuhan Yesus, jakon itu rohami, nungatiki parasian, sotung jolo salpui. Burona di tano, sai ringgas di jakon ho, mari suang Tuhan Yesus, sai di hagarison ho, sai pasia tu. Habis nafas udah. Habis nafas. Itu rohami, nungatiki parasian. Oke, selamat pagi dan kembali lagi ke channel kita. Ternyata jalan pagi hari ini tidak hanya jalan di jalan raya, tetapi ada rombongan juga yang paling penting untuk mendukung program ini. Siapakah dia? Check it out. Halo. Oke, jadi Inang sama Amang nih sebagai apa nih di acara hari ini? Tim kesehatan. Oh, tim kesehatan. Dari HKBP Immanuel dalam rangka
tahun HKBP Immanuel yang ke-66. Oke, berarti alat kesehatan coba dilihat dulu dong alat-alat kesehatan kita. Bisa dijelaskan singkat, Inang? Ada peralatan untuk perijakannya, siapa tahu ada yang kepleset, ada yang luka, kita lengkapin, ada alat-alatnya pertolongannya, kalau ada yang tiba-tiba bisa, ada kita oksigennya, pertolongan pertama. Oke, mantap, disorot dulu, Bang. Ada maskernya. Semua kita sediakan, semuanya boleh berjalan dengan baik. Baiklah, oke, selamat melanjutkan perjalanan. Terima kasih, shalom. Semangat Inang Wibe. Mana-mana hatiku senang. Semangat ya. Salvasi ya Tuhan Yesus, jakoni turun. Gimana pendapatnya untuk acara senam pagi ini, Bang? Luar biasa antusias ya Pak. Iya ya, ucapannya Bang untuk gereja kita. Kedepannya makin kompak jemaat, ya gereja makin baik dalam pelayanan. Sukses terus HKBP Immanuel. Cina ini umurnya 82, bisa lebih kuat dari kesemuanya. Ayo lebih semangat lagi. Ayo lebih semangat lagi. Ayo jaga barisannya, Inang. Sotung jolo sapui nungatiki para. Gimana semangat pagi hari ini? Selamat ulang tahun buat HKBP Immanuel yang ke-60 berapa? Wis. Semoga HKBP Immanuel semakin maju, diberkati Tuhan segala program-programnya, sukses selalu dan damai sejahtera. Tuhan Yesus. Tuhan Yesus memberkati. Oke, jadi Nang gimana pendapatnya untuk senam hari ini? Ya, semangat hari ini ya. Ucapannya untuk Selamat ulang tahun kepada HKBP Immanuel yang ke-64 tahun. Amin. Semangat terusnya, semangat semua, semangat untuk membangun gereja. Amin. Kasih ya, Inang. Salvasi ya Tuhan Yesus, jakoni turohami nungatiki parasian so. Halo Mama. Shalom. Gimana pendapatnya untuk kegiatan hari ini? Kasih setia Tuhan yang tidak berkesudahan. Seperti yang diambil dari Ratapan 3 ayat 21 sampai 24. Tetapi hal inilah yang kuperlihatkan, oleh sebab itu aku akan berharap tak berkesudahan kasih setia Tuhan, tak habis-habisnya rahmat-Nya, selalu baru tiap pagi, besar setiamu. Tuhan adalah bagianku, kata jiwaku, oleh sebab itu aku berharap kepadanya. Demikian Mang Inang, terima kasih atas semua jerih payah kita dalam Tuhan, karena semuanya tidak ada kasih setia Tuhan di dalam hidup kita tanpa kita meminta pertolongannya. Sekali lagi, selamat ulang tahun HKBP Immanuel yang ke-64 tahun. Tuhan beserta kita, Shalom. Secara khusus, ucapan atau sambutan ulang tahun disampaikan oleh Ketua Bidang Perayaan Ulang Tahun. Terima kasih.
Mulai pinasah tu Ketua Umum Kepanitiaan Jala Sonari nilaian matiki tu Ketua Pesta Hari Ulang Tahun HKBP Immanuel. Pinasah ma tu inang situa Emboru Pasaribu. Shalom Mamang Inang. Shalom anak-anak kami. Selamat ulang tahun HKBP Immanuel. Sahalai, selamat ulang tahun HKBP Immanuel. Kok sepotong? Selamat ulang tahun HKBP Immanuel. Iya, mau lihat ya Mang Inang. Saya di sini sebagai Ketua Panitia Pelaksana Ulang Tahun menyampaikan puji syukur kepada Tuhan Yesus dan perasaan sukacita kami di acara kita pada hari ini. Yang kami hormati Amang Pendeta, Inang Bibelfro, para parhalado, dan semua ruas HKBP Immanuel, serta teman-teman saya panitia. Kami sangat bersukacita dan berterima kasih yang sebesar-besarnya atas dukungan dari semua ruas dan parhalado, baik moral maupun material, untuk pelaksanaan perayaan ulang tahun hari ini. Dan terima kasih juga kepada semua panitia yang sudah bekerja sama dengan sangat baik untuk menyiapkan semua acara kita sehingga dapat berlangsung dengan penuh sukacita. Sejak kemarin mulai Natuari Amang Inang, kita sudah bersukacita dalam acara Gerak Jalan Gembira yang berlangsung cukup baik. Saya pun sangat kagum, sangat bangga, sangat senang. Semuanya kita boleh hadir dengan sukacita. Pada saat yang Jalan Gerak Gembira itu kita yang berlangsung cukup baik, menyatu, bercengkerama dalam canda dan bersukacita. Hari ini adalah sebagai perayaan puncak ulang tahun ke-64 HKBP Immanuel. Merupakan momen untuk setidaknya 3 hal. Napar jolo Amang Inang. Momen untuk bersyukur atas berkat Tuhan yang sudah kita terima dalam perjalanan hidup gereja kita sampai saat ini 64 tahun, luar biasa. Yang kedua, ulang tahun sebagai momen untuk evaluasi diri. Kita mengevaluasi diri kita apa yang sudah terjadi 64 tahun yang lalu. Sebagai gereja, apa misi, visi gereja, yaitu persekutuan, pelayanan sosial, dan kesaksian. Dalam hal ini kita mengevaluasi apa yang sudah kita lakukan, apa yang belum selesai, bahkan apa yang belum kita lakukan. Perlu kita sadari bagaimana sudah perjalanan gereja kita, terutama di tahun profesionalisme ini. Ketiga, bahwa ulang tahun juga merupakan momen untuk membangun tekad, mengerjakan apa yang belum selesai atau belum kita kerjakan, atau yang masih belum kita selesaikan. Karena itulah kami buat moto di pesta ulang tahun ini, hari ini, satukan tekad, berdayakan perbedaan, dan upayalah, ucapkanlah syukur setiap saat. Satu tekad, kita membangun HKBP Immanuel baik fisik maupun pelayanan dan tugas gereja, yaitu persekutuan, kesaksian, dan pelayanan. Berdayakan pemberdayaan dan potensi yang diberikan Tuhan memang berbeda di antara semua jemaat. Ayo kita rajut menjadi satu kekuatan, keindahan, berkat Tuhan, dan saling mengisi satu sama lain. Serta ucap syukurlah atas semua yang sudah kita terima dari Tuhan, dengan meninggalkan semua yang kurang baik. Dengan meninggalkan semua yang kurang baik, saling bersalaman, bergandengan tangan, mendoakan dan bersatu kembali. Mari kita sambut dan meriahkan pesta ulang tahun Gereja HKBP Immanuel yang ke-64 tahun dengan sukacita dan membangun kebersamaan. Kami dari panitia
Mohon maaf ya apabila di sana sini ada kekurangan kami, baik dalam sikap, cara, dan semua perilaku kami dalam melaksanakan acara ini. Selanjutnya, nanti akan kita ikuti rangkaian acara ulang tahun kita hari ini dengan penuh sukacita dan bersahabat. Terima kasih, Shalom, Tuhan berkati, Immanuel, Tuhan beserta kita. Selamat ulang tahun. Happy birthday buat gereja HKBP Immanuel. Sekali lagi terima kasih buat Tuhan. Tepuk tangan dong buat saya. Mau lihat tema di Tuhata. Mulai tema di Ketua Pelaksana Perayaan Ulang Tahun HKBP Immanuel ke-64. Sonari Amanginang, Tapahohom Majo Satokin, Taleon Majo Tiki, Lao Manangihon, Perdalanan ni Huriata, Perdalanan ni Garejaon, mulai tabangun direncana tahun 50 lalu, mulai dibangun tahun 50 sia, sahat rodi tikion, songo dia perdalananna, asata boto inang, dot hita amang, lao padenggat-denggaton padimunibuton huriat tahun 7 luan niari. Doton pinasahat ma tu amang pendeta Alde Maksima Juntak, Master Teologia, Master Manajemen, lao manariason manjahahon sejarah perdalanan ni gereja tahun. Dot hormat hupasat kami tu amang. Ramanami nanami manatap satok kitupudi taga swarong dope gereja di Luaton. Satu tahun 1950 sia di Luaton godang do ruas ni HKBP. Alai masuk ma gabe sada wik sian HKBP Sudirman di dok mai wik sada HKBP Sudirman. Ima Pasar Tolu Babura. Alai alat transportasi namaol dope ujui HP jarak sian HKBP Sudirman tu Pasar Tolu tardok holang dope. Jala kondisi perekonomia pe boy dohonon sulit dope. Sudah naik gabe makurangi matu keaktifan ni ruas lahu tu gereja. Gabe tertinggal ma pelayanan terlumubi tu naposo dohot tu sekolah minggu. Alani tubuh masakap ni ruas asa dipatupa pakobasion tu ruas naposo dohot dak danak. Sahat tu napatupa perayaan Natal. Perayaan Natal tidak danak dipatupa mai tanggal 10 Desember 1950 lalu. Maringanan di gedung sekolah Rakyat Negeri Pasar 5, Kampung Babura, Medan. Sebagai hasil perayaan Natali, ternyata adong ma terkumpul dana sisa sian perayaan Natali. Di patupa ma rapot makatai itu dia penggunaan di dana sisa Natali. Jala hobar tu rapot ruas disepakati malaho pajongjokon gereja di Kampung Babura. Dohot patabasitua na melayani di Wiksada Kampung Babura. Hasil ni rapot disepakati ma membentuk panitia pendirian gereja HKBP Pasar Tolu Kampung Babura. Dohot usul calo situa naib baru. Mangulama panitia naung dihunjuk laho papungudana asaboi manuhor pertapahan laho pajongjong gereja. Di minggu paduahon bulan April 1950 sia saut ma sakapi. Sudi ruas dohot perhalado Wiksada Pasar Tolu Kampung Babura sian HKBP Sudirman. Saut pajongjong gereja darurat. Ukuran 10 x 10 meter, berlantai tanah, kerangka sian hau laut, dinding topas, bambu, dohot atap daun nipah, bangku dohot podium darurat, jala sidung ma bangunani di minggu pataluhon di bulan April 1950 sia. Tanggal 30 Mei 1950 sia di patupama parminggon parjolo di gerejaon, dihadiri sudi ruas, di uluhon amang situa guru Martin Siagian. Surat peresmian Parminggon sian HKBP Sudirman dengan nomor Skype _375_4_4 Romawi _50 sia. Laos tanggal 30 Mei 1950 siomma ditotopon gabe tanggal hajongjongan ni HKBP Pasar Tolu Kampung Babura.
Molosian HKBP Induk Sudirman tanggal 7 Februari ditutup pon gerejaon gabe gereja pagaran ni HKBP Sudirman dengan surat skep nomor 10/R/1960. Alaisian songgok niroha di tanggal 10 Agustus 1960 toho di hari Sabtu masama udan haba-haba ujui gabe segama gerejaon nang boy be dipakai HP mersoguk nai hari Minggu. Mauliate do tadok tu bata alani semangat hasadon di ruas hok do dilaksanahun kebaktian Minggu nang pedi alaman di gerejaon. Alani sadani roha dung sega gerejaon pitor dibentuk do dewan pembangunan muse na lahu pasang jokon gereja muse na dumenggan. Alani hasadon ni roha na masihol tu hatani di bata nang di parsauran na tama di jolon di bata boy matutu holat di bagasad 2 minggu nung ngajong-jong muse gereja na dumenggan jala ubalga semi permanen dohot ukuran 10 kali 24 meter alai lantai tano dope. Lam tu sadana maruas nang parhalado menguruti narikot si patu paut di gerejaon. Saat tanggal 10 Agustus 1945 marhiti haputusan di rabok parhalado HKBP Sudirman ditutup poma gerejaon gabe sada gereja HKBP Persiapan Resort Medan Barat. Jala ditutup poma muse Padita P Sitopul gabe pendeta pertama jala pagaran na ima HKBP Pasar 5 dohot HKBP si Kambing B. Hira 3 tahun mangula di huriaon marjungulu do amang Padita P Sitopul tanggal 21 Maret 1960 topet diharap di acara pesta pembahan lantai ni gerejaon. Hira 2 bulan dungi di bulan Mei 1960 ditutup pemahuria resmi gabe resort gowarna HKBP Pasar Tolu Resort Medan Barat. Jala diojak koma Padita ima Padita JBH Sianipar. Alai di pardalanan ni huriau dang sadia lelengna gabe haruar do HKBP Pasar 5 dang olo nasida pagaran ni huriaon gabe sada ma si Kambing B nama pagaran ni HKBP Resort Medan Barat. Ihut musema kebijakan sian kantor pusat adong mamanang 3 hali margati uluan ni huriaon. Pola do gabe masa pergolakan imana gabe bocir hajongjongan ni GKPI Pasar 2 sei Kapuas. Jala laus tarik diri ma muse pagaran HKBP si Kambing B sian HKBP Sabunganon. Alani ditiki dang adong be pagaran ni HKBP Resort Medan Baraton. Alai terjadi mamuse kebijakan sistem rayonisasi di HKBP Distrik 10 Medan Aceh di tahun 1976. Gabe ditotuhon mamuse huria na gabe pagaran ni HKBP Pasar Tolu Resort Medan Barat. Ima huria HKBP si Kambing B Manang Ebenezer, HKBP Hatopan, HKBP Efrata, HKBP Medan Krio, HKBP Kampung Toba, HKBP Perdomuan Nauli, dohot HKBP Betesda. Obartusi diojakon HKBP Pusat Mahamuse guru huria dohot Biwil Pro tu Resort Medan Barat. Songonima pardalanan di huriaon sahatu tahun 1970 sia. Ditotopon HKBP Pusat ma amang Padita HG Sinabila gabe Padita di huriaon. 2 tahun amang Padita Sinabila di huriaon direncanahon manalahu pahicatup pembangunan di gerejaon gabe permanen. Di pabakit mapanitia jala di tanggal 7 Maret 1921 dimulai ma pembangunan gereja permanen. Direncanahon masidung pembangunan di gerejaon 10 tahun. Alai ala sadani roha dohot hari tau di bagasan Tangiang sidung ma pembangunan di gerejaon humatop sianong direncanahon 10 tahun gabe holan 8 tahun. Jala diresmihon eporus HKBP Padita Dr. Sai Nababan di tanggal 12 Maret 1920 sia. Jalalas ditikyoma digati guarni HKBP Pasar Tolu gabe HKBP Immanuel. Ihut mamusai dilanjutan pembangunan bagas ni Pargodungan alanung mulai sega. Dohot pembangunan gedung sekolah minggu na di tahun 1927. Diresmihon eporus Pendeta Dr. PWT Simajutak ma tanggal 21 September 1927. Tutik kina mangihuk musai terjadi ma perubahan-perubahan peta ni HKBP Distrik 10 Medan Aceh. Gabe tinggal 2 nama pagaran ni HKBP Immanuel Resort Medan Barat, ima HKBP Medan Krio, dohot HKBP Ebenezer. Di tahun 2010 lalu marhiti program pembangunan di Huria, dilanjut tema pembangunan marhite nama nuhor pertapahan di Pudi ni gedung sekolah minggu nuain. Jalununga dilunasi tanggal 10 Desember 2020 sadana salpu. Sonari tinggal paimahon haruar nama sertifikat. Di tahun 2020 sadana salpu pagaran di Huriaon ima HKBP Medan Krio nunga resmi gabe resort. Jala HKBP Ebenezer ditotopon gabe pagaran di HKBP Medan Krio. Alanilaus di bulan November 2021 tapatu pada pesta tahun kesehatan na dihadiri Sekjen HKBP Padita Dr. Victor Tinambunan MTH. Jala disima muse dibahen perubahan di guarni gerejaon
gabi gereja HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Songon goar Immanuel namar lepatan dongat tama debata. Jalalau songonima doh pak rimon, sian hita ruas ni HKBP Immanuel. Asa diari sadarion topek di ulang tahun pa ono pulau paton, hita manggogohon tekad. Asa debata mana gabi uluatta, ojahatta, dohok madongan hita di hurion. Padahal sudi akan nabui patubu pangalaho, dohot hata nabui gabi bocir nang dang mardongan tu debata. Sadama hita rak mangalak katujulu, marsia minaminan songo lepak ni gaul, marsi tukul-tukola songo suhak di robean. Marsangak madebata, marhite huria HKBP Immanuel, Resort Immanuel. Songonima sejarah ni gereja ta amanginang mauliate mahu pasat kami. Horas madita. Tuhamu amanami dohot inanami, nunga rapi tamanangihon sejarah hajongjongan ni HKBP Immanuel mulai sian tahun 50 sia sahatu tikion. Jala nunga di pajojor saluhuna dohot akka perjalanan-perjalanan akka hamaolon dohot akka segala rintangan nadia dopi huriata. Nuaik peng Tuhamu amanami inang nunga tabige sejarah nurion jala nunga tatangihon saluhuna nuaeng tatangihon ma buado ukap ni rohani ruas mangalusi mangatusi sejarah perdalanan ni huriat tahun pinasahat ma tu akar ruas na mewakili setiap wek. Namardalan dope hita sahat tu sadarion, mamolus ari, manang partikian, naso marnaso. Sahat tu sitikion, dilehon debata di hita hahipason, dohok lasni roha, mangula di huriaon. Di pasalmen 70 alu dohot 72 di dok disi. Jadi di parmahan manasida, hombar tuha bonaran, ni rohanai jala ditangihon nasida marhite-hite hapistaron ni aka tanganna. Balga situtu do holong mutu hami ale debata naso habilangan hami do godang jala hina balgana dang alani pambahenan nami nadenggan dia dopanmu manang alani hagogon hapistaran manang bisuk nami alai tung denggan basam sabingdo nahu hapo si hami alani tamahai madok mauliati tuho songon natar surat di sada kronika saplonom ayat 34 madok mauliati mahamu di Jahoba aina basa do ibana ai rodi saliling nileleng nado asini rohana. Sadarion ditatap hodo hami di bagas joromon Tuhan. Gok lasni roha dohot ulu-pulu. Merningot sudehi nauli dohot dengan basam nau sahat Tuhan. Mauliate ma di sude pandongan yomu. Tuhami ruas nang parhalado ni Uria HKBP Immanuel. Di luas sodo hami makalason parsauran nami naunggok marumur ono 14 tahun. Di podatulu ayat 10 didok. Di tangan nasiamud do gajang ni umur. Jala dihabirang na do hamoraon dohot hamuliaon. Umur naung tardok matoras di hojol maun nami ono 24 tahun matutu di parmahan hohami di huriaon nunga hubulus hami akar ragam di pangulaon ragam ni akasi hobasan di parsauran mana aka parpunguan macai takas dohui lalana hami di parmudu-mudu
jala diramot di hodo hami. Songon di Efesus 5 ayat 20 siap mandok. Dangdung dihosomi jolma dagingna. Di parmudu-mududo jala di painuinu. Songon pambahan ni Kristus tuhuriai. Sia tahun 1950 lalu di pasada horoha dohot gogoni hami ruas nawasan jala marpakirimon tuhatam ali di bata nak pesipata ro akaragam ni hamaolon dohot pangalaho nang pangabati naboy gabi makurangi hasasahat ni hatami turuas sipata olo songon namadili hami di huriamo Tuhan alai huingot hami mahatam di Galatia onom ayat sia 1 ayat 10 didok alai unang marnaluja hita mabain na dinggan ay nama manggotil do hita muse di tikina anggo supergali hita noaing atong bisa sadi hari dope taulahom manadinggan disaluhut halak alai gumodang ma tudongan saha porseaon. Ono pulau pak tahun matutu naung jongjong huriaon ragam namasa naung tabolus ditikion Hutogion hami maha hita sude marningot tu akadongan naung jumulo sian hita nunga torop sian parhalado nang sian ruaspe nunga mangaleon dirina mamorsu silang ni Tuhani natoktong mangula saha rodi ujung ningoluna disada Petrus 5 ayat 10 didok alayang gode bata na punasa saluhut asini roha manjau hamu tu hasangapon nama notongi di bagasan Kristus pauliulionna pahotonna jala patugonna dohamu dung jolo di tahun hamu satokin hapor suhoni alani todi perbadia natotong mangula di huriamon umbahen naboi tapartupa akan natutuan nami padimun dimut sude mangula di tonga-tonga ni huriaon o Tuhan sude naposom nasay mangula pature-turehon doho ruas nasay totong na mangurupi mangarade roha tiki gogo pikiran nang sinadongan pe patuluson sude ulaon di hurahon Tuhan ditolu Musa 26 ayat 2 didok ikon radotan muna doaka ari sabatu jala marmulia bageno muna ingan aku nabadiai ayahudo Jehovah alani dilas rohanami ditikyon ono pelopat taoma naung jonjong huriamo Tuhan mandok mauliate mahami tuho laos tikyon mahami mangarimangi marningot tupudi perdalanan ni arinami salpu laos manatap laos mengalaka hami tujolo marnida torok ni aka siulaon na taring dope ukak ma pitu ni rohanami Tuhan asa pergogoi mahami mangulahon nature hombar tulomo ni roham di sada Timoteus sada ayat 12 didok mauliate hudok di namar gogoihon ahu ima Kristus Yesus Tuhatai Tuhita sudah ruas nang parhalado nami, tapasada marohatta nang pambahenata, pauliuli dohot padimun-dimun huriaon. Songon tema ulang tahun tikion,
di Ulaun 5 ayat 42, dang mansohot nasida ari-ari di bagas joro mangajarhon dohot mamaritahon Kristus Yesus. Di Matius ayat 37 di dokdo bidang dopenian si sabion alai otik do akapangula alani di ulang tahun ni huriat tatikion tapasada maroha gogo nang pikirata pature-tureon pakkobasion di huriaon pabua naung taolopon ulang tahun pa ono 24 tahun HKBP Immanuel Resort Immanuel. Selamat ulang tahun Immanuel. Nunga tatangihon ukap ni roha sian hita ruas taringot tu perdalanan ni huriatta sahat rojo bason nuaeng dang holan ukap ni roha alai dohot do pernyataan sikap dohot haradion ni hita ruas lao mendukung sepenuhnya program-program ni huriaon doton pinasahat ma tu utusan ni ruas lao pasahaton haradion ni rohana sida. Nunga tabege panuturion niroha na ukap taringot tu pardalanan ni HKBP Immanuelon. Alani dison mahami mewakili ruas sian ganuek manogion hita sude ruas nang parhalado ni huria HKBP Immanuelon asa marsada ni roha hita songon hata ni Apostel Paulus di sada Timotius onom ayat 20 didok. Ramoti nong jinalomi pasiding ma pakateon naso maripola naso gabeaki dohot sual-sual na pilit targuar parbinotoan asa jupang madihita songon natar surat di Filipi 2 ayat 2 go hihamuma halalas nirohakon sadama parohamuna, sadama haholongamuna, saroha sapikiran mahamu. Subtema di ulang tahun Tikion Ima, tahaholongi ma bagas ni joroi, inganan nama jalo pengajarion, sian hatanya debata, dor parsauran dame, di bagasan Yesus Kristus. Jala di acara ulang tahun paono 24 tahun toho di tahun profesionalisme hita ruas rap dohot parhalado ni HKBP Immanuelon asa marjanji mahita di tonga-tonga niuriaon sada rade mahami pasidihot di sude sakap nihuria patupa pakobasion pelayanan ni profesional tu sude ruas ni HKBP Immanuel. 2. Rade mahami mendukung program ni huria naho bartu hato tuon nang dia turhon sian HKBP pusat nang dia HKBP Immanuelon. Tolu. Rade mahami manupaki secara moral dohot material patuluson program ni huria pembartu na tolap gogonami. 4.
rade mahami pasidikon jala manolak sude akahata nang pangalaho na boy mangarkon manang patubun akah perselisian manang haguturon di tonga-tonga ni ruas parhalado nang pehuriape. 5. Rade mahami dohot bertanggung jawab patupa hadengganon dohot hadameon di tonga-tonganya AKBP Immanuel Resort Immanuel onom Immanuel debata manongon-tongan kita. Moliate. Pinasahat ma tu sekolah minggu. Jala lausu dak kami masude amang inang parhaladonami jongjong mahamuna di joloon lau majalo akayana kota di bagasan las niroha. Sudema amang inang parhalado di jolo omma HKBP Hurian Tuhanku, HKBP Hurian dodang aku, HKBP Hurian holong aku, HKBP saya masih doa tu
Dilanjutkan lagu selamat ulang tahun sekaligus Amang Pendeta akan meniup lilin dan memotong kue. Hamuna ruas hudak kami mah asa jongjok kita salutna marap marede hida. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat memberkatiku hari lepas hari. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, Tuhan memberkatimu hari lepas hari. Panjang umurnya, Panjang umurnya, panjang umurnya sedalam juga sedalam Tuhan, sedalam Tuhan. Tiup, tiup lilinnya, tiup. sehat badannya, kuat imannya di dalam Tuhan, di dalam Tuhan, di dalam Tuhan. Tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, tiup lilin, tiup lilin, tiup lilin. Tiup lilin. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Potong kuenya, potong kuenya, potong kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, bagi kuenya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Panjang umurnya, panjang umurnya, Situa yang 1A. sekarang juga, sekarang Sekarang. juga, sekarang juga. Bagi kuenya, bagi kuenya, Kasih kue 1A, 1A nya. sekarang juga, sekarang juga. Cek, so. Sekarang kita bagi kue. Setiap wek yang diwakili oleh situanya dulu ya, baru nanti kita bagi semuanya. Oke. Amang bagi ke sentua wek 1A, apa Jordan? Wek Jordan. Ini Amang. Mana saya Mang?
Ya. Wek Jordan, sekarang Wek Jericho. Jericho tepuk tangan dulu dong. Jericho. Oma, selamat ulang tahun buat Wek Jordan. Semua kita punya ini. Jericho. Sudah. Sekarang Wek Bethesda. Bethesda. Iya. Dong. Betania, sorry karena baru Wek baru jadi payah. Betania. Wek Betania. Baru bukan itu Wek 2 Pak. Bethesda. Galilea, sekarang Galilea Mang. Galilea. Bethlehem, huta hasonangan di rohake. Mana Bethlehem? Nazaret. Kana, kota perkawinan. Kana, oke. Getsemane. Nazaret. Ngaboy. Iya, lama hita pasato tua kawekta. Jadi Laos Mangarade ma tim konsumsi ruas membagi kue dohot si panganon tuh ruas upasa ma mewakili ruas di Bethlehem tu inang Nyonya Sibarani Borusiaha. Bebas. Cek. Ketua panitia yang 5, mohon dipotong kuenya untuk ketua panitia yang 5. 5 bagian. Dulu dibilang gak ada yang ngambil. Buat bidang yang 5, 2 sudah dapat. Tolong diserahkan ke itu. Ya. Oke. Malah di bawahnya. Halo, kuenya jangan dibawa dulu. Halo, sebentar kuenya. Ketua bidang supaya dipanggil, diserahkan dulu Amang Pendeta. Mohon. Amang. Amang.
itu satu. Ya. Udah belakang Bu, udah belakang Bu. Belakang Bu. Pinasahak ma kue ulang monon tu tua umum. Pinasahak ma musa itu ketua pembangunan amang tumajur sian ipar. Cik. Tahat musa tu akka ketua-ketua na membidangi 5 pesta mate. Perjolo tu ketua pesta kotilon. Pinasahat tu ketua pesta ulang tahun. Pinasahat tu perjolo tu ketua seksi perempuan sekaligus ketua Parheon perempuan. Amang kedua para tahun sekaligus ketua panitia tahun profesionalisme. Pinasahat tu ketua punguan Ina Kamis. Pinasahat tu ketua punguan Ama. Pinasahat tu ketua punguan Ina Hanna. Itu punguan Ama. Tu punguan Ina Hanna. Masih mau lagi? Itu Ina Hanna. Oh, yang itu nang. Ina Hanna. Pinasahat tu punguan Ina Maria. Iya, Ina Maria. Pinasahat tu punguan remaja Naposo Bulung. Pinasahat tu punguan lansia HKBP Emmanuel. Pinasahat tu sekolah minggu. Amang inang dia kaperkor boima langsung do guarna teh. Dang adong betapakna. Nga dibagi nakin deba. Tu dewan. Pinasahat tu Dewan Koinonia, Dewan Marturia, Dewan Diakonia.
pinasahat tu Dihita panitia pembangunan Jalo Hamon akadong aku naluja haduan nah panitia pembangunan mau lihat songonima manginang molotung pedong na so dapat dobe pembagian kue ulang tahun boy ma rohita tujolo rade dope deson kue nanti kue dope adong nanaeng dapat taruli kue asa marsi panganok kita tim multimedia doh tim musik Jadi nungai rasipul bera pembagian kue ulang tahun. Lanjut maita pinasa matik itu seksi konsumsi. Asa para dihamuma. Kasih Johan. Oke, kasih Johan. Oleh Tuhan dan tangan kasih-Nya memimpinku tengah ombak dunia menakutkan hatiku tetap tenang teguh tiap langkahku ku tahu Tuhan yang pimpin ke tempat diriku yang tanya hingga sekali nanti aku tiba di rumah Bapa surga. Naing marsipangano mahita manginang asai bagi tu hita jumulu mahita martangyang tapasada marohata martangyak kita tapasada rohata martangyak kita Ali Jehovah Tuhan nami dipuji rohanami ho di ulaun lasni rohanami di bagasan Arianon nungasun hami Tuhan patupahon perminggon nami laus nungasun ho patupahami perayaan ulang tahun ni Huriamon HKBP Manuel Resort Immanuel na paono paton alani pasu-pasu mahami Tuhan di tonga-tonga ni Huriamon marlas ni roha boy hami patuluson akka ulaun pajawom munasahat tonga-tonga ni Huriamon imalaho marparsauran marpanidangyon dohot mangulahon akka ulaun diakoni ali Tuhan Jehovah de batama nami adorang sehuruti hami ulaun nami di bagasan sadarion naing mahami Tuhan jumulo taruli di pasu-pasu si panganon na pinaradim di hami marhiti panitia nami tupak pasu-pasu si panganon nami Tuhan asa magkorhon gogo hay paso ni di hami Pujaku kami ma Tuhan si panganon di bagasan roha mauliate marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Jadi
jojorma senan deba senon merbagi asa lancar. Kepada Mang Nang, seksi konsumsi, dan anak-anak kami yang membagi minum, agar membagi secara merata. Membagi konsumsi dan minum secara merata. Jangan ada yang tidak dapat. Konsumsi yang kita siapkan cukup untuk semua. Konsumsi yang kita siapkan cukup untuk kita semua. Yang belakang duluan, Dek. Belakang duluan. Panitia belakangan aja. Belakang duluan. Jemaat kita, ruas kita dahulukan. Bukan panitia. Panitia belakangan. Jangan ada yang double. Kepada koordinator seksi dana dan anggotanya agar mengambil lelang yang 5 paket per week. Kepada seksi dana, karena seksi dana yang tahu. Jangan ada yang double. Bagi merata dulu semua. Ya, kepada seksi dana agar mengambil paket lelangnya. Bagi secara merata. Bagaimana yang kiri? Yang kiri udah? Sebentar lagi ya. Buat anak-anak kami, sebentar lagi dan panitia belakangan. Ayo, ayo. Sampai ke belakang. Jangan ada yang tidak dapat. Konsumsi yang kita siapkan cukup. Kepada guru-guru sekolah minggu, buat anak-anak sekolah minggu ada khusus. Biar makan dulu.
Bagaimana seksi konsumsi? Sudah? Sudah sampai ke belakang? Jangan sampai sangkut, ayo. Sudah sampai ke belakang? Jangan ada yang tidak dapat. Ayo. Amang Simatupang, Amang Simatupang, Amang Simatupang. Ya, nanti dia datang lagi, ambil lagi. Lah ini dari depan sudah. Ya, sabar ya inangnya. Ya. Ayo, ayo. Berapa Sudi? Nggak satu Budi. Satu Budi. Ya, yang lelang, yang tahu itu seksi dana. Ya. Sudah sampai ke belakang? Ya. Ini sudah? Sudah? Ayo, sudah sampai ke belakang? Iya. Oke, sip, ini. Iya. Iya. Terus, over sampai ke ujung. Iya. Konsumsi kita cukup. Konsumsi kita cukup. Yang di ujung bagaimana yang di ujung? Sudah? Baru terus? Baru terus? Sudah sampai sana? Baru terus? Udah sampai ke belakang? Udah sampai ke belakang? Oke. Jangan ada yang double. Jangan ada yang double. Karena panitia masih ada yang belum. Ayo, sekarang ke panitia. Ke panitia sama Naposo Bulung musik. Belum. Aqua, ayo dijalankan lagi ke belakang. Siapa yang belum? Sudah sampai ke belakang. Aquanya sudah. Siapa yang belum? Jangan double ya. Jangan double deh. Itu. Naposo, Parmusik, yang musik. Seksi dana Bethlehem. Seksi dana Bethlehem. Mama Anugrah, Wake Bethlehem, Mama Anugrah. Sudah? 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 Ya, oke. Sudah sampai ke belakang? Iya.
Halo Ito, konsumsi untuk musik, parmusik. Ayo. Kalian juga ambil. Jangan Ayo. Ada lagi, ayo. Lihat yang di luar, ruas kita yang di luar, di depan. Siapa saja yang nonton di situ, kasihkan nasi bungkus itu kasih. Yang di luar. Hidupkan YouTube-mu, nyanyi lagu-lagu slow-nya, lagu-lagu gereja, nggak apa-apa. Hidupkan aja YouTube. Tapi jangan terlalu kuat, menemani makan. Kalian juga makan. Ya, oke. Teman-temanmu lah, teman-temanmu. Oke, baik Amang Inang. Sambil kita menikmati hidangan secara perlahan-lahan supaya nikmat, kita undang boru dari Amang Sintua Simatupang ya untuk membawakan sebuah lagu pujian. Dalam hidup ini Yesus selalu sertaku dan sertamu. Walau saat perkara datang menimpa dalam kehidupan kita, yakin dan percayalah, Yesus selalu ada di antara kita. Tetaplah melayani, jadi saksi lewat perbuatan kita. Dalam setiap langkahmu, percayalah Yesus selalu iring di kau. Dalam setiap doaku, ku percaya Yesus selalu dengar. Jangan takut, ikut Yesus dalam hidupmu. Immanuel, Allah beserta kita.
ikut Yesus dalam hidupmu. Immanuel, Allah beserta kita. Selamat ulang tahun buat HKBP Immanuel. Semoga sukses selalu. Yakin dan percayalah, Yesus selalu ada di antara kita. Tetaplah melayani, jadi saksi lewat perbuatan kita. Dalam setiap langkahmu, percayalah Yesus selalu iring di kau. Dalam setiap doaku, ku percaya Yesus selalu dengar. Jangan takut, ikut Yesus dalam hidupmu. Immanuel, Allah beserta kita. Jangan takut, ikut Yesus dalam hidupmu. Oh, Immanuel, Allah beserta kita. Iya. Tapi lelang yang 3.500 per week itu biar dibayar. oh itu mana tinggal ke Ya, ya. kita ke yang mengurus itu aja. Tapi nggak apa-apa boleh. Hasil lelang makanan yang 5 paket per week boleh disetor kepada Wakil Bendahara Inang Nyonya Hendra Manik Berusimbulun. Karena kebetulan bendahara kita tidak hadir, jadi kalau bisa lelang per week yang 5 paket. Lelang per week yang 5 paket harga 1.500.000 boleh disetor kepada Nyonya Hendra Manik Berusimbulun karena Inang Bu Nyonya Nabi Tupulu Boruluk Saribu selaku bendahara umum tidak hadir pada saat ini. Mau lihat Molete Madita, salunya sekarang kita dengarkan perform seksi musik tradisional. Karena anak-anak kita ini sudah mulai belajar lebih bagus. Tabereng majo atenang, tabege majo songodia penampilan nasida 1 minggu ini mereka latihan untuk ini. Kami serahkan ke anak kami, silakan perform.
Silakan, Molete. Ayo. Tepuk tangan Abang Inang, tepuk tangan. Tes. Lagu apa? Oke. Oh. Iya. Kebetulan di panitia pesta ini saya seksi lelang. Seksi dana lelang. Oh ya, dua-dua ya. Jadi menang na HP yang go seksi dana dok lelang na berpikir bahwa asa dong dapat HP ngate. Menang na dia betul. Ini akan apa 10 tahun sudah terlatih ya. Sudah terlatih untuk menyanyikan lagu paling hebat di Hamuna. Asa hulelak kami. 10% Sinanggar Tulu. Oke. Nanti kalau saya bilang stop ya. Oke. Lagu Sinanggar Tulu dari Napaso Bulang kita ya. Dari seksi musik ya. Lagu Sinanggar Tulu dari seksi musik. Nanti saya bilang stop. Halo, sentral. Kalau saya bilang stop. Lagunya mau kita lelang. Oke? Sudah? Ya? Oke, 1, 2. Iya. Oi, yuk.
Sinanggar Tulu. Kalau saya bilang stop, stop. Ya, oke. Ala seksi dana iba, buah saru gurang dapat hebengon. Ade, ya oke, ya. Saya bilang nanti stop, stop ya. Target kita berapa? 5 juta? Hah? Target kita target kita pertama harus dapat 5 juta. 1, ayo, 1, 2, ya. Ya. Oke, nanti akan kita lelang. Oke. 1, 2, stop. Ya. Kita mulai. Sende jolom ma perjolo menang na siap pudi. Sende jolom mate. Sedia lah 1 juta. Catat dulu siapa yang mencatat. Dari Dr. Andus Tumajur Sianipar 1 juta. 1 juta juga. Ya. Dari Situa BP Panjaitan MBA 1 juta. Sianon 1 juta. Dari Dr. Andus Gomar Purba 1 juta. Iya, mainkan lagi. Lanjut. Baru 3 juta dapat. Baru dapat 3 juta. Iya. Stop. Iya. Siap berukon. Nyonya Pasaribu baru sitorus. Nyonya siap. Oh, Nyonya Pasaribu itu no? Nyonya Pasaribu baru Sianipar 1 juta. Nyonya Pasaribu baru Sianipar 1 juta. Sianon? Ngaibani nata lagi sianan. Lanjut, siapa lagi? Ya. Halo? Adong dope? Ya, lanjut. Ya. Yang catat tolonglah 1 orang dari antara kalian. Dari Tumajur Sianipar 1 juta, oke? Dari Situa BP Panjaitan 1 juta. Dari Dr. Gomar Purba 1 juta. Ya. Dari Nyonya Pasaribu baru Sianipar 1 juta. Baru 4 juta dapat? Baru Sianipar. Ya, udah 4 orang, udah 4 itu. Dari Tumajur Sianipar 1 juta, oke? BP Panjaitan 1 juta. Sudah? Dr. Gomar Purba 1 juta. Gomar. Ya, dari Nyonya Pasaribu baru Sianipar 1 juta. Oke. Siapa lagi? Unang termulak. Jolo apa jo? Iya. Lanjut. Iya. Ada yang sumbang? Ayo. Ise dope menyumbang. Ada ko pe naman abay.
Siapa lagi yang mau nyumbang? Ayo. Sumbang berapa? Dari, oke, stop. Ya, Faber Simorangkir Buru Pasar Ibu 500.000 rupiah. FC Morangkir Buru Pasar Ibu 500.000 rupiah. Oke. Nama ngalelangi mana Bang ngalelangi? Ya, baru 4.500.000. Genapkan Abang, genapkan. Aduh. Nama ngalelangi. Saya sukun join atas Ibu Nami. Sukun. Oke. Isinya lebih yang mga leon. Baru 4.500.000. Target kita 10 juta. Adong na naik pasar atau Oke. Dari MC Manjuntak Boru Togatorop 500.000 rupiah. Iya, 5 juta. MC Manjuntak Boru Togatorop 500.000 rupiah. Oke. Oke. Lanjut. Baru 5 juta ya. Udah 5 juta ya. Udah 5 juta ya. Oke, lanjut. Tahan. Dari juru lelang. Mana? Udah gue bilang 500 tadi. Adong gue pengen naik pasahaton. Oke, ya lanjut. Bain. Lagu apa sih? Lagu apa lagi? Hah? Toba Dream. Ya, Toba Dream katanya. Toba Dream. Ya, satu ya. Iya. Baru dapat 5 juta. Along bebe na naik pasaton. Oke, boleh hati. Inamaru amang dapat 5 juta. Ya, kredit kira-kira setengah jam lah. Jadi ambil ke ATM dulu, langsung store di sini sekarang. Ya, oke. Di hamua manami inanami nama buat lelang makanan nakingani per week. Ya. Yang makanan yang per week 5 porsi total 1.500.000. Boleh disetor ke Inang Nyonya Hendra Manik Buru Simbolon karena kebetulan Oke, kalau masih ada. Udah. Oke. Jadi karena perform daripada anak-anak kami gantung tadi ya, karena di stop-stop nggak apa-apa. Dapat duit ya 5 juta demi kalian. Terima kasih buat seksi musik. Ya. Kalian masih ada perform lagi? Sudah habis, oke. Terima kasih ya. Hasil perform kalian dapat 5 juta. Tepuk tangan dulu dong. Mau lihat tema di Tuhata 5 juta. Ini yang di depan-depan ini kita ucapkan terima kasih. Ya. Satu lagi. Oh dia ada satu lagi. Lo majepat tuduh halakon. Habis itu Nancy Tio. Nyanyi sekali lagi baru nanti kita berdoa dari Amang Pendeta. Ayo silakan. Oke. Nanti kita sesuai janji tadi kepada pemusik
kita bayar 10%. Kita kasih 10% dari yang sudah kita peroleh tadi. Total perolehannya 5 juta, yang harus kami sampaikan 500.000. Oke ya? Sip, ya. Oke, lanjut. Oke. Stop dulu ya, stop. Oke. Masih ada yang mau nyumbang? Nyonya lupa. Hutauruk boru. Sorry Nang, tadi udah aku dengar. Boru Stompul ya Nang. Nyonya Hutauruk Boru Gultom menyumbangkan 500.000 untuk lagu tadi. Tepuk tangan dong buat Inang ini. Jadi lelang kita hari ini 5.500.000. Nyonya Boru Gultom, Nyonya Hutauruk ya. 500.000. Ya, terima kasih buat Tuhan, terima kasih buat Inang, mau lihat Inang. Masih ada yang mau menyumbangkan lagi. Adang dope, eta bea sana kaning marboha-bohai rohana dang isukun. Gimana Inang yang di belakang sudah oke? Oke, sekarang kita panggilkan si Tio ya. Inilah penampilan kita yang terakhir Tio, baru nanti Emang Pendeta berdoa. Ayo, atau Inang Bible Pro terserah Mang. Tio. Si Tio kemana? Sudah pergi? Tio. Tio udah pulang? Berarti si Tina Bunan tadi mau nyanyi. Samuel. Sudah gak ada lagi yang mau nyanyi? Oke, kalau begitu kita undang Amang Pendeta untuk berdoa. Ada lagi yang mau nyanyi bos? Enggak? Mau nyanyi? Inang Bibel kami undang untuk berdoa. Tunggu berdoa dulu sebentar. Inang Bibel kita berdoa untuk tutup. Iya Inang kata Amang. Ya sebelum kita tutup, sebelum berakhir berdoa dulu Inang Bible Pro ya Mang. Inang. Masih bisa nyanyi seksi musik untuk nutup acara kita.
Udah lapar ya? Saliling ho di tanon? Tanoon. 248. Ya. Di amanami nanami asa sipul acara ulang tahun di Huriata Marede hita dungi martangyang 200 opa pelalu. Saleleng ho di tanon. Rapahita sudah mangedehon. Lelengo di tanon pati gorama roha paingot ingot matoto di debata tapasonang martangyang bahita. Dipuji rohanami ho Tuhan. Disude dengan dibasam nahu jalo hami. Ngolu siganu pari di pasikopo do hami Tuhan. Marhite hagogon mangulau-laun nami. Jala di sarihokodo narikot tu daging terlumobi di partodion. Terlumobi sadarion marlas niroha do hami. Ima mamestahon hajong-jongan di Huriam. Ulang tahun di Huriam. Di nagok ono 14 tahun. Dang ala ni gogo doho bisu ni Huriami manang nahami. Tung asini rohamdo. Namar mudu-mudu Huriam pola gok umur ono 14 tahun. Jala di acara perayaan. Sian nama muka sian latwari sahatu tikion. Doho di pakobasion ni akka panitia di tahun profesionalisme. Tuhan nunga tarpatu pahami perayaan ulang tahun ni Huriam sadarion. Sian nama muka sahatu tikion diramoti hodo hami sonang sohari ribuan. Jala marlas ni roha taruli di partodion di sipanganon partodion. Jala taruli rohami nang di sipangano pardagingon. Na pinaradi ni akka amanami inanami nama kubasi marhite seksi konsumsi. Dohot marhite subangan ni akka na mga sagihon si panganod di hami. Na paradehoni di hami. Amanami inanami naung mga lehoni di hami. Pasu-pasu manasida Tuhan. Suksuk di akka pasarian nang di parnguluon. Jala dang hurangan na sida tuakari na nengro. Songoni hami dakurangan di manangaha. Di nataruli hami si panganon. Nang dongan nami na sudah po mga sinumon. Sarihom manang nasida. Terlumobi sian ruhas ni Huriam. Asa margogo nasida mangulaw-law nasida. Jala marmuduhon manang manguduti. Ngolu na nilehomi. Nuaing petuhan mulak mahami tu bagas nami be. Las ni rohanami i. Marsihohok marodi saliling nililing na. Ditonga ni Huriamon. Hubuak kami di bagas nami. Di diri nami. Nang ditongani masyarakat. Ramoti ma ngolu nami, ngolu ni Huriami, ruas ni Huriami, mangulaw-laon na, dohot manguduti ngolu na nilehomi. Nang akka rencana pesta nanaing si patupaon ni Huriam dope. Hubuah kami tu ada upami akka panitia, doh akka parhalado ni Huriam. Selehon gogo habisuhon, jala roha, laho makubasi, na terbaik tutonga-tonga ni Huriam. Dipuji rohanami ho Tuhan. Disudehi nasikop ni nadinggan. Nahu pakilalaho kami sadarion. Alani tutangamu mahu pasahat kami daging tordinami. Saya tok-tok ma di bagasan las ni roha. Dohok pasu-pasu na godang. Dohok dihasonangan na siako.
laho manguduti, mangadopi, parnguluo silehonomido petuhami. Dikijangi sa sudenay, molotung, adong nahumurang di pakubasyon nami sadarion. Jumolo, sesa dosa nami Tuhan. Jala pasikop mai, tuakari na naing rodi hahurangani, tunadumenggan, manang na terbaik naing patupaon nami. Pasu-pasu mahami Tuhan, rap di hasadaon, di tongan di huriami, sian sikola minggu, sahatu parhalado ni huriam, nama kubasi, dohot namar hajong-jongan, di tongan di huriamon. Alani, jakoma, jala-jalo matang yang nami, nanggulu nami, doho sudia kapabahinan nami, tahu hasangapod diho, marmulia ho Tuhan, jala lasni roha di hami saluhuna. Alani, jalo matang yang namion, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Sini rohani Tuhan ta Yesus Kristus, holong ni rohani Dewata Ama. Doho persoaran itu di porbadi ama, nama dongani hita saluhuna. Amin. Horas madi hita. Foto do panitia. Oke, yang menyenang kita mau jalan, siap? Ayo! Kita HKBP Immanuel, yes, kita kali ya, siap ya? HKBP Immanuel? Yes! Gerak jalan santai HKBP Immanuel dalam rangka ulang tahun 64 tahun, kita mulai hari ini dalam nama Allah Bapa, anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus. Kita jalan. Oke. Ini dibawa juga ini. Dadah, semangat Dinang, semangat teman. Kasih ya Tuhan Yesus, Tu bagasan rohami, Sai mai Yesus, bege panutup nahi, Sai pasi ya Tuhan Yesus, jakon itu rohami, nungatiki parasian, sotung jolo salpui. Burona di tanong, sai ringgas di jakon hong, mari suang Tuhan Yesus, sai di hagarison hong, sai pasiatu. Habis napas kuda. Habis napas. Itu rohami, nungatiki parasian. Oke, selamat pagi dan kembali lagi ke channel kita. Ternyata jalan pagi hari ini tidak hanya jalan di jalan raya, tetapi ada rombongan juga yang paling penting untuk mendukung program ini. Siapakah dia? Check it out. Halo. Oke, jadi Inang sama Amang nih sebagai apa nih di acara hari ini? Tim kesehatan. Oh, tim kesehatan. HKBP Immanuel dalam rangka ulang tahun HKBP Immanuel yang ke-66. Oke, berarti alat kesehatan coba dilihat dulu dong alat kesehatan kita. Bisa dijelaskan singkat, Inang? Ada peralatan untuk P3K-nya, siapa tahu ada yang kepleset, ada yang luka, kita lengkapin, ada alat-alat pertolongannya. Kalau ada yang tiba-tiba
semoga bisa ada kita oksigennya pertolongan pertama. Oke, mantap disorot dulu bang. Ada maskernya. Semua kita sediakan. Semuanya boleh berjalan dengan baik. Baiklah, oke, selamat melanjutkan perjalanan. Terima kasih. Shalom. Semangat Inang Wiben. Mana-mana hatiku senang. Semangat ya. Sai pasia Tuhan Yesus, jakoni turun. Gimana pendapatnya untuk acara senam pagi ini, Bang? Luar biasa antusiasnya jemaat. Iya ya, ucapannya Bang untuk gereja kita. Kedepannya makin kompak jemaat, ya gereja makin baik dalam pelayanan. Sukses terus AKBP Immanuel. Cina ini umurnya 82, bisa lebih kuat dari kesemuanya. Ayo lebih semangat lagi. Ayo lebih semangat lagi. Ayo jaga barisannya Inang. Sotung jolo sapui nungatiki para. Gimana semangat pagi hari ini? Selamat ulang tahun ya. buat AKBP Immanuel yang ke-60 berapa? Wis. Semoga AKBP Immanuel semakin maju, diberkati Tuhan segala program-programnya, sukses selalu dan damai sejahtera. Tuhan Yesus memberkati. Oke, jadi Nang gimana pendapatnya untuk senam hari ini? Ya, semangat hari ini ya. Ucapannya untuk selamat ulang tahun kepada KBP Immanuel yang ke-64 tahun. Amin. Semangat terusnya, semangat semua, semangat untuk membangun gereja. Amin. Kasih ya Inang. Sai pasia Tuhan Yesus, jakoni turohami nungatiki parasian. Halo Mama. Shalom. Ya, gimana pendapatnya untuk kegiatan hari ini? Ya, luar biasa. Biasa di luar. Ya, keikutsertaan ruas jemaat lumayan. Semangat tinggi. Ucapannya untuk ulang tahun gereja kita, Mam? Semoga gereja KBP Immanuel sukses dan pelayanan gereja kepada ruas semakin bagus. Amin. Terima kasih, Mak. Ya. Puji Tuhan kami telah melaksanakan gerak jalan sehat, jalan santai untuk memeriahkan ulang tahun Immanuel yang ke-64 AKBP Immanuel Resort Immanuel. Puji Tuhan, semuanya gembira, semuanya senang. Gerak jalan ini untuk mempersatukan jemaat dengan Parhalado demi kemuliaan nama Tuhan. Hidup AKBP Immanuel. Yes. HKBP